ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาในครั้งนี้นะครับภารกิจหลักของเราในวันนี้คือการดำดิ่งลงไปในกล่องข้อมูลที่เต็มไปด้วยบันทึกคดีรหัสลับประหลาดแล้วก็ร่องรอยอาชญากรรมที่ทอดยาวข้ามทวีปเลยครับวันนี้เรากำลังจะชำแหละคดีสืบสวนที่คลาสสิกที่สุดคดีหนึ่งเลยคือมันผสมผสานระหว่างวิทยาการเข้ารหัสลับหรือคริปโตกราฟีความรักแล้วก็โศกนาฏกรรมเข้าด้วยกันนั่นคือบันทึกคดี Sherlock Holmes ตอนรหัสตุ๊กตาเต้นรำนะครับใช่ค่ะและสิ่งที่ทำให้ข้อมูลชุดนี้น่าตื่นตะลึงเนี่ยมันไม่ใช่ให้การเป็นเรื่องราวสืบสวนตามขนบทั่วไปนะคะแต่มันแสดงให้เห็นถึงความกดดันที่บีบคั้นหัวใจของการแข่งกับเวลาเลยค่ะแล้วก็วิธีการที่อดีตอันมืดมิดสามารถตามหลอกหลอนผู้คนได้อย่างไรไม่ว่าจะพยายามหนีไปไกลแค่ไหนก็ตามเอาจริงๆมันเป็นคดีที่เล่นกับจิตวิทยาพอๆกับการใช้ตรรกะคณิตศาสตร์เลยล่ะค่ะเอาลองนึกภาพบรรยากาศตามนี้นะครับเช้าวันหนึ่งที่ห้องพักหมายเลข 221B ถนนเบเกอร์อากาศภายนอกนี่ขมุกขมัวไปด้วยหมอกสีเหลืองขุ่นๆหนาทึบตามแบบฉบับของลอนดอนยุควิกตอเรียเลยภายในห้องอบอวลแล้วก็ฉุนกึกไปด้วยกลิ่นสารเคมีจากการทดลองโฮมส์ละมือจากหลอดทดลองครับแล้วโยนกระดาษแผ่นเล็กๆข้ามโต๊ะมาให้หมอวัตสันดูนึกภาพตามเลยค่ะบรรยากาศอึมครึมสุดๆใช่ครับแล้วบนแผ่นกระดาษนั้นเนี่ยมันมีเพียงรอยขีดเขียนด้วยดินสอเป็นรูปคนก้างปลาหรือตุ๊กตาตัวเล็กๆเรียงกันเป็นแถวยาวเลยบางตัวกางแขนบางตัวกางขามองเผินๆเหมือนรอยขีดเขียนเล่นของเด็กที่ไม่มีความหมายอะไรเลยแต่มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของจดหมายมรณะครับคือถ้าเป็นคนอื่นคงขยำทิ้งลงถังขยะไปแล้วนะคะนั่นนี้มาหาโฮมส์คือฮิลตันคิวบิดครับเขาเป็นสุภาพบุรุษชนบทจากตระกูลผู้ดีเก่าแก่ในมณฑลนอร์ฟอร์กเป็นคนซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาร่างกายกำยำแบบคนทำงานในไร่แต่ใบหน้าของเขาในวันนั้นกลับเต็มไปด้วยความหวาดผวาอย่างเห็นได้ชัดเลยคิวบิดเล่าเรื่องราวความรักระหว่างเขากับภรรยาที่ชื่อเอลซี่แพทริกหญิงสาวชาวอเมริกันผู้มีอดีตเป็นปริศนาแต่ก่อนที่พวกเขาจะแต่งงานกันเอลซี่ได้ขอร้องให้เขาทำคำสาบานที่แสนหนักอึ้งข้อหนึ่งครับซึ่งคำสาบานนั้นก็คือห้ามเขาถามถึงอดีตของเธอในอเมริกาโดยเด็ดขาดใช่ไหมคะเธอขอให้เขารับเธอในแบบที่เธอเป็นในปัจจุบันแล้วก็ห้ามขุดคุ้ยสิ่งใดๆในอดีตเลยซึ่งสำหรับผู้ชายในยุควิกตอเรียอย่างฮิลตันเนี่ยการรักษาสัจจะถือเป็นเรื่องของเกียรติยศสูงสุดค่ะเขาจึงรักษาสัญญาข้อนี้อย่างเคร่งครัดมาตลอดชีวิตคู่ของพวกเขาดูเหมือนจะมีความสุขดีท่ามกลางทุ่งหญ้าสงบเงียบจนกระทั่งวันหนึ่งมีจดหมายติดสแตมป์จากสหรัฐอเมริกาส่งมาถึงถูกต้องเลยครับฉากนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าขนลุกมากทันทีที่เอลซี่เห็นจดหมายฉบับนั้นเธอหน้าซีดเผือดแล้วโยนมันเข้าไปในเตาผิงทันทีโดยไม่แม้แต่จะเปิดอ่านหลังจากนั้นความหวาดผิวก็เริ่มต้นขึ้นครับรอยช็อกรูปตุ๊กตาเต้นรำเริ่มปรากฏขึ้นตามที่ต่างๆในคฤหาสน์ทั้งบนขอบหน้าต่างไม้แล้วก็บนนาฬิกาแดดกลางสวนทุกครั้งที่เอลซี่เห็นรอยพวกนี้เธอจะหวาดกลัวจนแทบเสียสติฮิลตันเองก็มืด8ด้านหน้าครับเพราะเขาถามพยายามไม่ได้เนื่องจากติดคำสาบานเรื่องอดีตเขาจึงต้องหันไปพึ่งที่พึ่งสุดท้ายนั่นคือเชอร์ล็อกโฮมส์สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือโฮมส์ไม่ได้มองว่ากระดาษแผ่นนี้เป็นเรื่องตลกไร้สาระของเด็กซนเหมือนที่ตำรวจหรือคนทั่วไปอาจจะคิดค่ะเขามองทะลุไปว่านี่คือรหัสลับหรือไซเซอร์ที่เจาะจงส่งถึงเอลซี่โดยเฉพาะโฮมส์เข้าใจทันทีว่าการถอดรหัสจากข้อความสั้นๆแค่แถวเดียวนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเขาเลยแนะนำให้ฮิลตันกลับไปที่คฤหาสน์แล้วก็คัดลอกรหัสทุกตัวที่จะปรากฏขึ้นหลังจากนี้มาให้เป๊ะที่สุดนี่คือจุดเริ่มต้นของการสะสมชิ้นส่วนปริศนาที่ชาญฉลาดมากค่ะและสถานการณ์ที่คฤหาสน์ลิตลิงทอล์กแมนเนอร์ก็เลวร้ายลงเรื่อยๆครับฮิลตันส่งจดหมายรหัสมาให้โฮมส์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีฉากหนึ่งที่บรรยายไว้ระทึกขวัญมากครับนึกภาพความมืดมิดตอนตี 2ฮิลตันตัดสินใจซุ่มดักรอคนร้ายในห้องหนังสือที่มืดสนิทในมือของเขากำปืนพกไว้แน่นหวังจะจบเรื่องนี้ด้วยตัวเองเขาเห็นเงาดำทำมึนของชายคนหนึ่งกำลังย่องเข้ามาใกล้หน้าต่างเขาเตรียมจะเปิดประตูออกไปจัดการแล้วแต่เอลซี่กลับพุ่งเข้ามากอดรั้งเขาไว้ครับเธอร้องไห้อ้อนวอนแทบจะกราบเท้าไม่ให้เขาออกไปเสี่ยงตายจนเงาดำนั้นหนีหายไปในความมืดพร้อมกับทิ้งรหัสลับแถวใหม่ที่สั้นลงเรื่อยๆไว้ที่หน้าต่าง
การที่รหัสสั้นลงเรื่อยๆมันบ่งบอกถึงความเร่งด่วนและอารมณ์ของคนส่งที่เริ่มหมดความอดทนค่ะเหมือนเขากำลังกดดันเอลซี่หนักขึ้นซึ่งตรงนี้เองที่นำไปสู่กระบวนการที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของการสืบสวนคดีนี้เลยนั่นคือวิธีการที่โฮมส์ใช้ถอดรหัสค่ะแล้วตรงนี้แหละที่เรื่องราวมันน่าสนใจสุดๆโฮมส์เอาแต่นั่งจมอยู่กับกระดาษทดขีดเขียนตัวอักษรสลับไปมาท่ามกลางควันซิกาที่ลอยขลุงเขาไม่ได้ใช้เวทมนต์หรือนั่งเทียนเดาเอาแบบนักสืบสมัครเล่นแต่เขาใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าการวิเคราะห์ความถี่หรือ frequency analysis ครับอยากให้ช่วยขยายความตรงนี้ให้เห็นภาพชัดๆหน่อยครับว่ามันทำงานยังไงแล้วทำไมมันถึงเป็นกุญแจสำคัญในการไขคดีนี้ยินดีเลยค่ะการวิเคราะห์ความถี่เนี่ยเป็นหลักการพื้นฐานที่ทรงพลังมากในวิทยาการเข้ารหัสลับหลักการคือในภาษาอังกฤษตัวอักษรที่ถูกใช้งานบ่อยที่สุดคือตัว E โฮมส์เริ่มจากการนับจำนวนตุ๊กตาทั้งหมดที่ฮิลตันคัดลอกส่งมาเขาพบว่าตุ๊กตาตัวที่กางแขนและยกขาข้างหนึ่งปรากฏขึ้นบ่อยที่สุดเลยเขาจึงตั้งสมมุติฐานอย่างมีตรรกะว่าตุ๊กตาตัวนี้ต้องหมายถึงตัวอักษร E แน่นอนนอกจากนี้โฮมส์ยังสังเกตเห็นความรอบคอบของคนร้ายด้วยนะคะเขาเห็นว่าตุ๊กตาบางตัวถือธงเล็กๆไว้ในมือซึ่งมันไม่ได้แทนตัวอักษรพิเศษอะไรเลยแต่มันคือเครื่องหมายสำหรับการเว้นวรรคคำเพื่อให้คนอ่านแยกคำออกค่ะโอ้โหแค่รู้ว่ามีการเว้นวรรคคำก็ช่วยตีกรอบความหมายได้เยอะมากแล้วนะครับเนี่ยลดความสับสนไปได้มหาศาลเลยแล้วโฮมส์ไปต่อยังไงครับในเมื่อตอนนั้นเขารู้แค่ตัว E ตัวเดียวการจะประกอบเป็นประโยคได้มันต้องใช้มากกว่านั้นนี่คือความอัจฉริยะของการใช้บริบทร่วมกับตรรกะค่ะโฮมส์กลับไปดูข้อความแรกสุดที่ฮิลตันส่งมามันเป็นคำสั้นๆที่มีตุ๊กตาแค่5ตัวโดยตัวแรกและตัวสุดท้ายคือตุ๊กตาที่เขาเพิ่งถอดรหัสได้ว่าเป็นตัว E เขาจึงตั้งคำถามในหัวว่าคำอะไรในภาษาอังกฤษที่มี5ตัวอักษรเริ่มและจบด้วย E และเมื่อนำไปเชื่อมโยงกับความจริงที่ว่ารหัสนี้ถูกส่งมาเพื่อสื่อสารกับภรรยาของฮิลตันชื่อของเธอคืออะไรคำตอบก็โผล่ขึ้นมาสว่างวาบเลยค่ะมันคือคำว่า E L S I E หรือ Elsie นั่นเองค่ะพอมันเป็นชื่อ Elsie Holmes ก็ได้ตัวอักษรเพิ่มมาอีก3ตัวคือ L S และ I เลยสินะครับเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อกันเป็นทอดๆพอได้กุญแจดอกแรกรหัสทั้งหมดที่ดูสับสนวุ่นวายก็ถูกไขออกข้อความที่ซ่อมอยู่มันน่าขนลุกมากครับมันเผยให้เห็นประโยคข่มขู่จากอดีตที่คืบคลานเข้ามาใกล้เช่นฉันอยู่ที่นี่เอสเลนีหรือมาหาฉันเอลซี่และมีข้อความหนึ่งที่สั้นที่สุดซึ่งโฮมส์เดาว่าเป็นคำตอบกลับที่สิ้นหวังของเอลซี่ที่พยายามหยุดยั้งผู้ชายคนนี้นั่นคือคำว่าไม่มีวันหรือ never ใช่ค่ะการตอบกลับของเธอด้วยคำว่าไม่มีวันมันสะท้อนให้เห็นว่าเธอพยายามต่อสู้ด้วยวิธีของเธอเองอย่างสุดความสามารถแต่สถานการณ์กลับตึงเครียดขึ้นจนถึงขั้นวิกฤตเมื่อโฮมส์สืบจนรู้ลึกซึ้งว่าโฉมหน้าของคนที่ชื่อเอฟสเลนีไม่ใช่แค่อดีตคนรักธรรมดาที่ตามมารังควานใช่ครับโฮมส์ส่งโทรเลขข้ามทวีปไปหานายตำรวจที่นิวยอร์กและความจริงที่สว่างวาบขึ้นมาก็คือเอฟสเลนีคือมาเฟียและอาชญากรที่อันตรายที่สุดในเมืองชิคาโกเขาข้ามมหาสมุทรมาตามล่าตัวเอลซี่ถึงอังกฤษและในวินาทีที่ความจริงเรื่องนี้เปิดเผยรหัสลับชิ้นสุดท้ายก็ถูกส่งมาถึงโฮมส์ถอดรหัสออกมาได้อย่างรวดเร็วและข้อความนั้นคือเอลซี่จงเตรียมตัวไปพบพระเจ้าของเธอได้เลยมันคือคำขาดมฤตยูที่อ่านแล้วแทบจะหยุดหายใจครับเป็นประโยคที่ฟังแล้วขนลุกเลยนะคะมันเปลี่ยนจากคดีคุกคามกลายเป็นการแข่งกับเวลาเพื่อรักษาชีวิตคนทันทีเลยความตายกำลังจะมาเยือนถึงหน้าประตูบ้านแล้วโฮมส์และวัตสันกระโดดขึ้นรถไฟด่วนมุ่งหน้าสู่นอร์ฟอร์กทันทีครับบรรยากาศบนรถไฟนี้คือเต็มไปด้วยความกระวนกระวายใจอย่างหนักโฮมส์ที่ปกติจะเยือกเย็นกลับนั่งกัดเล็บตลอดทางสายตาจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างภาวนาให้รถไฟวิ่งเร็วขึ้นเพื่อให้พวกเขาเดินทางไปถึงคฤหาสน์ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกดินถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นมันเป็นฉากที่สะท้อนความเปราะบางของมนุษย์ได้อย่างเจ็บปวดมากค่ะเพราะเมื่อพวกเขาไปถึงสถานีรถไฟในตอนรุ่งสางพวกเขากลับได้รับข่าวร้ายจากเจ้าหน้าที่สถานีว่าเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นแล้วฮิลตันถูกยิงเสียชีวิตคาที่ส่วนเอลซี่ปางตายจากการถูกยิงที่ศีรษะมันแสดงให้เห็นว่าแม้แต่คนที่มีมันสมองฉลาดล้ำลึกที่สุดก็ยังพ่ายแพ้ต่อเวลาที่เดินไปอย่างไม่หยุดยั้งความรู้สึกผิดและความโกรธของโฮมส์ในฉากนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้มีมิติทางอารมณ์สูงมากค่ะ
เขาเดินทางมาถึงคฤหาสน์แห่งความตายสารวัตรมาร์ตินซึ่งเป็นตำรวจท้องที่ก็ได้ตั้งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นที่ฟังดูสมเหตุสมผลที่เดียวครับสารวัตรสรุปว่าคดีนี้คือการฆาตกรรมและฆ่าตัวตายของสามีภรรยาเพราะสภาพห้องทำงานถูกล็อกกลอนแน่นหนาจากด้านในหน้าต่างทุกบานปิดสนิทไม่มีร่องรอยการงัดแงะและพบรอยกระสุน2 นัดจากปืนของฮิลตันตำรวจเลยเชื่อว่าเอลซี่อาจจะบันดาลโทสะยิงสามีแล้วล็อกห้องยิงตัวตายตามเพื่อหนีความผิดแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะโฮมส์จะยอมรับทฤษฎีที่ดูจะสมบูรณ์แบบนี้ไหมคำตอบคือไม่เลยครับโฮมส์ก้าวเข้าสู่ห้องทำงานที่คละคลุ้งไปด้วยข่าวเลือดและบรรยากาศแห่งความตายและเขาก็ฉีกทฤษฎีของตำรวจทิ้งทันทีเขาใช้วิธีการสังเกตที่คนอื่นมองข้ามโดยสิ้นเชิงนั่นคือกลิ่นครับเป็นการใช้ประสาทสัมผัสที่เฉียบคมและคาดไม่ถึงมากค่ะโฮมสังเกตว่ากลิ่นควันปืนในห้องนั้นอบอวลและหนาทึบเกินไปควันปืนพกขนาดเล็กของฮิลตันไม่น่าจะสร้างกลิ่นคลุ้งขนาดนี้ได้ในห้องที่ปิดทึบนอกจากว่าในวินาทีที่เกิดการยิงกันหน้าต่างบานนั้นจะต้องเคยเปิดอ้าอยู่และกระแสลมจากข้างนอกได้พัดเอาควันปืนสาดเข้ามาสะสมในห้องจากนั้นเอลซี่ถึงเป็นคนเดินไปปิดหน้าต่างและล็อกมันในภายหลังค่ะและการสังเกตเรื่องกลิ่นอย่างละเอียดนี้ก็นำไปสู่การค้นพบหลักฐานชิ้นโบแดงครับโฮมส์ก้มลงไปสำรวจกรอบหน้าต่างด้านล่างอย่างระมัดระวังและพบกับรูกระสุนที่3ที่เจาะทะลุฝังลึกอยู่ในเนื้อไม้การพบรูกระสุนนี้มันพลิกเรื่องราวทั้งหมดเลยใช่ไหมครับทฤษฎีของตำรวจพังทลายลงทันทีนอกฮิลตันลั่นไกก่อนแต่ด้วยความมืดทำให้เขายิงพลาดกระสุนพุ่งไปฝังอยู่ที่กรอบหน้าต่างด้านล่างและในเสี้ยววินาทีนั้นเซเลนีก็ยิงสวนกลับมาอย่างแม่นยำกระสุนเจาะเข้าขั้วหัวใจของฮิลตันพอดีเมื่อเอลซี่เห็นสามีล้มลงตายต่อหน้าต่อตาเธอใจสลายจนถึงขีดสุดจึงรีบพุ่งไปปิดหน้าต่างล็อกกลอนเพื่อกันฆาตกรแล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันของสามีปลิดชีพตัวเองตามด้วยความสิ้นหวังค่ะเพื่อเป็นการตอกย้ำทฤษฎีนี้โฮมส์กระโดดออกไปที่แปลงดอกไม้นอกหน้าต่างครับเขาเดินสำรวจอย่างใจเย็นและก็พบรอยเท้าของชายร่างใหญ่ย่ำจนต้นไม้หักโค่นและที่สำคัญที่สุดเขาพบปลอกกระสุนปืนสลัดอัตโนมัติสีทองเหลืองตกอยู่บนพื้นดินหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นี้ยืนยันชัดเจนแบบดิ้นไม่หลุดว่ามีมัจจุราชคนที่3ยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆและเอลซี่คือเหยื่อไม่ใช่ฆาตกรอย่างที่ตำรวจพื้นที่สันนิษฐานไว้แต่แรกถึงตรงนี้โฮมส์รู้ตัวฆาตกรแล้วและรู้ว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนจากรหัสที่ถูกส่งมาแต่การจะบุกไปจับกุมมาเฟียระดับหัวหน้าแก๊งจากชิคาโกไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะโฮมส์ไม่ได้ใช้กำลังตำรวจไปปิดล้อมต้อนจับให้แตกตื่นเพราะรู้ดีว่าอาจจะเกิดการปะทะและการสูญเสียเลือดเนื้อเพิ่มขึ้นเขาเลือกที่จะใช้กลยุทธ์ที่แนบเนียนและเหนือชั้นกว่านั้นนั่นคือการใช้รหัสลับตลบหลังคนร้ายซะเองโฮมส์ใช้สมองเหนือกว่ากำลังจริงๆครับเขาเขียนข้อความรหัสตุ๊กตาเต้นรำปลอมขึ้นมาเรียนแบบลายมือและการใช้รหัสได้อย่างแนบเนียนไร้ที่ติด้วยข้อความสั้นๆว่ามาหาฉันที่นี่เดี๋ยวนี้แล้วให้เด็กรับใช้ส่งไปที่ฟาร์มที่เซเลนีกับดานอยู่เซเลนีซึ่งไม่รู้เลยว่ามีคนอื่นในโลกนี้ที่ถอดรหัสนี้ได้นอกจากตัวเขาและเอลซี่ก็หลุงกลเขาเต็มเป่าครับเขาเชื่อสนิทใจว่าเอลซี่รอดชีวิตและส่งข้อความมาเรียกเขาไปหาเพื่อพากันหนีกลับอเมริกาฉากการเผชิญหน้านั้นตึงเครียดบีบหัวใจมากค่ะนึกภาพโฮมส์วัตสันและสารวัตรมาร์ตินดักซุ่มรออยู่ในมุมมืดของห้องทำงานที่ยังคงคละคลุ้งด้วยกลิ่นเลือดและควันปืนเซเลนีเดินย่ามใจเข้ามาอย่างเย่อหยิ่งมั่นใจในชัยชนะแต่พอผลักประตูเข้ามาเขากลับถูกปืนของโฮมส์จ่อหน้าและถูกล็อกกุญแจมือโดยไม่ทันได้ตั้งตัวหรือขัดขืนเลยค่ะแต่จุดที่ผมคิดว่าพีคที่สุดของฉากนี้ไม่ใช่การจับกุมทางกายภาพหรอกครับแต่มันคือการพังทลายทางอารมณ์ของมาเฟียผู้เหี้ยมโหดคนนี้พอเซเลนีโวยวายด้วยความโกรธแค้นว่าเอลซี่เป็นคนเรียกเขามาโฮมส์ก็สวนกลับด้วยความจริงที่โหดร้ายที่สุดว่าโฮมส์ต่างหากที่เป็นคนเขียนรหัสปลอมนั่นเพื่อล่อเขามาและที่สำคัญเอลซี่ไม่ได้ทรยศสามีตัวเองเธอเลือกที่จะยิงตัวตายเพราะไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกที่แปดเปื้อนไปด้วยการกระทำของเขาพอได้ยินความจริงอันโหดร้ายแบบนั้นอาชญากรที่โหดเหี้ยมคนนี้ตอบสนองยังไงครับ
เขาทรุดฮวบลงคุกเข่ากับพื้นและร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใครเลยค่ะมันคือการแตกสลายจากข้างในอย่างสมบูรณ์เมื่อเขารู้ว่าคนที่เขารักและพยายามตามล่าเพื่อเอาคืนมาตัดสินใจปลิดชีพตัวเองก็เพราะความดุดันและพฤติกรรมคุกคามของเขาเองมันนำไปสู่คำสารภาพสุดท้ายที่คลี่คลายปริศนาทั้งหมดของคดีนี้อย่างหมดจดค่ะเซเลนีสารภาพว่าพ่อของเอลซี่คือหัวหน้าแก๊งอิทธิพลมืดในชิคาโกและเป็นคนคิดค้นรหัสตุ๊กตาเต้นรำนี้ขึ้นมาเพื่อใช้สื่อสารในองค์กรเซเลนีคืออดีตคู่มั่นของเธอที่เติบโตมาด้วยกันแต่เอลซี่ทนกับชีวิตอาชญากรรมที่เต็มไปด้วยเลือดและน้ำตาไม่ได้เธอจึงหนีข้ามน้ำข้ามทะเลมาอังกฤษเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สะอาดบริสุทธิ์กับผู้ชายที่ซื่อสัตย์แต่เซเลนีก็ตามหาเธอจนเจอและพยายามบีบบังคับให้เธอกลับไปจนเกิดเหตุสลดในที่สุดบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือเซเลนีถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตชดใช้กรรมในคุกกรุงอังกฤษส่วนเอลซี่รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์และอุทิศตัวพร้อมมรดกทั้งหมดของตระกูลคิวบิดเพื่อการกุศลครับแล้วโฮมส์จัดการกับหลักฐานรหัสลับพวกนั้นยังไงต่อคะโฮมเลือกที่จะรวบรวมและโยนแผ่นกระดาษรหัสตุ๊กตาเต้นรำทั้งหมดทิ้งลงในเตาผิงครับปล่อยให้เปลวไฟกลืนกินและมอดไหม้เป็นเท่าฐานปิดตายอดีตอันเลวร้ายของเอลซี่ไปตลอดกาลซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความงดงามของการใช้วิทยาศาสตร์และตรรกะมาแก้ปัญหาที่คนทั่วไปมองเป็นเรื่องไสยศาสตร์หรือเรื่องลี้ลับและยังให้บทเรียนที่เจ็บปวดลึกซึ้งว่าอดีตที่ไม่ได้ถูกสสางมักจะตามหาเราเจอเสมอไม่ช้าก็เร็วครับเรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมากเลยว่าในชีวิตประจำวันของเราข้อมูลหรือปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนมันอาจจะดูยุ่งเหยิงไร้ระเบียบเหมือนคนก้างปลาที่เรียงติดกันเป็นพืชบนหน้าต่างแต่ถ้าเราสามารถถอยออกมา1 ก้าวตั้งสติและมองหารูปแบบหรือแพทเทิร์นอย่างใจเย็นและมีตรรกะเราก็อาจจะพบความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ความสับสนวุ่นวายนั้นได้เสมอค่ะนี่คือพลังของการคิดวิเคราะห์ที่แท้จริงเป็นข้อคิดที่คมคายและนำไปใช้ได้จริงมากครับและก่อนที่เราจะปิดการเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยความคิดนี้เพื่อไปต่อยอดกันครับเราลองนึกภาพตามนะในยุควิกตอเรียรหัสลับและข้อความคุกคามถูกขีดเขียนด้วยช็อกบนขอบหน้าต่างซึ่งสักวันมันก็คงถูกลบออกไปแต่ในโลกปัจจุบันที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกดิจิตอลตลอดเวลาเราทุกคนต่างกำลังทิ้งรหัสตุ๊กตาเต้นรำของเราเอาไว้แทบจะทุกที่แบบลบไม่ออกไม่ว่าจะเป็นประวัติการค้นหาในอินเทอร์เน็ตรอยเท้าดิจิตอลข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งหรือแม้แต่ข้อมูลส่วนตัวเล็กๆน้อยๆบนโซเชียลมีเดียลองจินตนาการดูสิครับว่าตอนนี้ในโลกที่มองไม่เห็นมีใครกำลังเฝ้าอ่านรวบรวมและพยายามถอดรหัสร่องรอยเหล่านั้นของเราอยู่เงียบๆบ้างหรือเปล่าสำหรับการเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามร่วมแกะรอยไปด้วยกันสวัสดีครับนี่คือสรุปประเด็นด่วนสำหรับคดีคลาสสิกของ Sherlock Holmes ตอนรหัสตุ๊กตาเต้นรำครับลองนึกภาพตามนะครับคดีฆาตกรรมปริศนาที่เริ่มจากแค่รอยขีดเขียนรูปคนก้างปลาแบบเด็กๆแต่ดันซ่อนข้อความขู่ฆ่าสุดระทึกจากแก๊งมาเฟียอเมริกาเอาไว้ซะงั้นเรื่องแรกเลยนะครับฮิลตันคิวบิดเศรษฐีชาวอังกฤษมาขอให้โฮมส์ช่วยเพราะเอลซี่ภรรยาของเขากลัวมากๆหลังเจอภาพวาดตุ๊กตาเต้นรำโฮมส์มองปุ๊บก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่เด็กวาดเล่นละแต่เป็นรหัสลับแบบแทนที่ตัวอักษรโดยสังเกตว่าไอ้ตัวที่ถือธงเนี่ยคือสัญลักษณ์การเว้นวรรคคำครับอย่างที่2โฮมส์ถอดรหัสนี้ได้ยังไงเขาใช้การวิเคราะห์ความถี่ครับคือรู้ว่าตัวอักษร E ในภาษาอังกฤษถูกใช้บ่อยสุดก็เลยเอาไปเทียบกับตุ๊กตาที่โผล่มาบ่อยสุดจนรู้ว่าคนส่งคือ F. เซเลนีมาเฟียชิคาโกที่เป็นแฟนเก่าเอลซี่ข้อความสุดท้ายคือคำขู่ฆ่าโฮมส์รีบไปช่วยแต่ไม่ทันครับฮิลตันถูกยิงตายส่วนเอลซี่พยายามยิงตัวตายตามตำรวจเลยด่วนสรุปผิดว่าภรรยาฆ่าสามีตัวเองแล้วเรื่องสุดท้ายโฮมส์หักล้างตำรวจด้วยการวิเคราะห์ทิศทางควันปืนและไปเจอรูกระสุนที่3ฝังอยู่ที่กรอบหน้าต่างซึ่งมัดตัวชัดเจนเลยว่ามีคนอื่นยิงมาจากข้างนอกโฮมส์ก็เลยซ้อนแผนสุดแสบปลอมลายมือวาดรหัสตุ๊กตาเนี่ยแหละส่งไปล่อให้เซเลนีกลับมาที่เกิดเหตุจนรวบตัวและเค้นคำสารภาพความจริงได้สำเร็จครับตรรกะที่เฉียบคมและการสังเกตหลักฐานเล็กๆน้อยๆสามารถกระชากหน้ากากได้ทั้งรหัสลับที่ซับซ้อนที่สุดและฆาตกรที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดครับ
อย่างข้อมูลของเราในวันนี้คือบทบรรยายเรื่องราวสืบสวนคดีคลาสสิกของเชอร์ล็อกโฮมส์ตอนรหัสตุ๊กตาเต้นรำที่ถูกแบ่งโครงสร้างการเล่าเรื่องออกเป็น 6 ส่วนอย่างชัดเจนนะคะ การสร้างสมดุลระหว่างการอธิบายกลไกการถอดรหัสกับความตึงเครียดทางอารมณ์จะช่วยยกระดับความระทึกขวัญได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ใช่ครับ คือถ้าเราลองกางโครงสร้างในเนื้อหาส่วนที่ 2 และ 3 ออกมาดูปัญหาที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของการบริหารจัดการเวลาในหน้ากระดาษครับ ยังไงนะคะ คือเรื่องราวเนี่ยใช้เวลาไปกับการอธิบายทฤษฎีความถี่ของตัวอักษร E และก็การเว้นวรรคด้วยตุ๊กตาถือธงอย่างละเอียดละออมากเกินไปครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งผลกระทบโดยตรงที่เกิดขึ้นเลยก็คือ ความรู้สึกกดดันจากการคุกคามของเอฟสเลนีที่คฤหาสน์ Riddling Top Manor มันหยุดชะงักและเสียจังหวะความตื่นเต้นไปเลย ใช่ครับ เสียจังหวะไปอย่างน่าเสียดายเลย พอเรามองในมุมของจิตวิทยาคนอ่านเนี่ยเวลาที่พวกเขากำลังติดตามสถานการณ์ความเป็นความตาย สมองจะอยู่ในโหมดลุ้นระทึกอยู่ แต่จู่ๆเนื้อหากลับดึงพวกเขาออกจากคฤหาสน์ที่เต็มไปด้วยอันตราย ถูกต้องครับ ดึงออกมาเพื่อมานั่งฟังเลคเชอร์วิชาถอดรหัสลับที่ยาวเหยียด มันทำให้แรงส่งของเรื่องราวหรือโมเมนตัมที่ปูมาตั้งแต่ต้นเนี่ยสะดุดลงทันทีเลยนะคะ แบบเบรกหัวทิ่มเลยล่ะครับ วิธีที่เราจะเข้ามาจัดการกับจุดอ่อนตรงนี้ได้ คือต้องปรับผสานขั้นตอนการคิดวิเคราะห์เชิงตรรกะ ให้ขนานไปกับสถานการณ์ที่เลวร้ายลงเรื่อยๆของฮิลตันคิวบิตเพื่อรักษาจังหวะการเล่าเรื่องหรือเพซซิ่งให้มีความฉับไวและบีบคั้นอารมณ์อยู่เสมอครับ คือแทนที่จะปล่อยให้การสืบสวนและการถูกคุกคามแยกขาดออกจากการเป็นคนละฉาก เราต้องนำ2 องค์ประกอบนี้มาถักทอเข้าด้วยกันให้เป็นเส้นเดียวสินะคะ ใช่เลยครับ เราต้องไม่แยกส่วนตรรกะกับอารมณ์ออกจากกัน ถ้าอย่างนั้นลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยครับ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะให้โฮมส์นั่งอธิบายหลักการรหัสลับแบบรวดเดียวจบในห้อง 221B อย่างใจเย็น เราสามารถปรับจังหวะให้โฮมส์ค้นพบตัวอักษร E ในจังหวะเดียวกับที่ฮิลตันส่งจดหมายฉบับใหม่เข้ามาพอดี จดหมายที่เล่าถึงการปรากฏตัวของเงาทำมึนยามวิกาลใช่ไหมคะ นั่นแหละครับ การให้ข้อมูลทั้งสองฝั่งชนกันในจังหวะนี้จะช่วยเร่งเร้าให้การถอดรหัสกลายเป็นการแข่งกับเวลา เป็นเทคนิคที่ดีมากเลยค่ะ หรือถ้าอยากจะดันความตึงเครียดให้ไปถึงขีดสุด เราสามารถใช้เทคนิคการตัดสลับฉาก หรือ cross cutting เข้ามาช่วยได้เลยนะคะ น่าสนใจครับ ลองขยายความเทคนิคนี้หน่อยสิครับ คือเราสามารถสลับภาพความหวาดระแวงของฮิลตันที่จ้องมองบานประตูโรงเก็บเครื่องมือในยามวิกาลตัดสลับกับภาพการขีดค่าตัวอักษรอย่างบ้าคลั่งของโฮมส์ในห้อง 221B ค่ะ นึกภาพตามออกเลยครับ ลองนึกดูนะคะ ย่อหน้าหนึ่งคือเสียงกระดานไม้ลั่นที่หน้าประตูคฤหาสน์ตัดมาอีกย่อหน้าคือเสียงปลายปากกาของโฮมส์ที่ขูดลงบนกระดาษเพื่อหาคำตอบอย่างเร่งรีบ แบบนี้จะบีบหัวใจคนอ่านมากครับ ซึ่งนี่เป็นเพียงหนึ่งในเทคนิคการตัดสลับฉากเพื่อเน้นย้ำให้เห็นถึงการแข่งกับเวลาที่แท้จริงค่ะ ท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายคือการทำให้ทุกๆตัวอักษรที่โฮมส์ถอดรหัสได้มีราคาที่ต้องจ่ายเป็นความปลอดภัยของฮิลตัน การซ้อนทับกันของตรรกะและอารมณ์แบบนี้นี่แหละครับที่จะตรึงผู้รับสารให้อยู่กับเรื่องราวได้ตลอดรอดฝั่ง เห็นด้วยเต็มร้อยเลยค่ะ ทีนี้พอเราพูดถึงความบีบคั้นในคฤหาสน์ Riddling Top Manor แล้ว สิ่งที่ต้องโฟกัสต่อมาเลยคือตัวละครที่อยู่ในจุดศูนย์กลางของความกดดันนั้นครับ ใช่เลยค่ะ เอลซี่นั่นเอง การเพิ่มมิติและบทบาทเชิงรุกให้กับตัวละครเอลซี่จะทำให้โศกนาฏกรรมของเรื่องนี้มีน้ำหนักและน่าสะเทือนใจกว่าเดิมครับ ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เมื่อเราวิเคราะห์วิธีการนำเสนอตัวละครเอลซี่แพทริกเราจะพบว่าเธอมักถูกนำเสนอผ่านมุมมองของตัวละครอื่นเสมอ และที่สำคัญคือมักจะอยู่ในสภาวะเป็นผู้ถูกกระทำค่ะ ถ้านึกภาพจำของเอลซี่ในเรื่องก็คือการหน้ามืด หมดสติ ร้องไห้ แล้วก็อ้อนวอนฮิลตัน ซึ่งการพรรณนาตัวละครให้ตอบสนองต่อปัญหาด้วยความหวาดกลัว เพียงมิติเดียวเนี่ยมันทำให้ตัวละครดูแบนราบ และขาดความลึกซึ้งทางอารมณ์นะคะ ถูกต้องครับ ปัญหาของความแบนราบนี้จะไปส่งผลกระทบอย่างรุนแรง เมื่อถึงจุดหักมุมที่เธอยิงตัวตายในตอนท้าย หรือในเนื้อหาส่วนที่ 6 ครับ เพราะผู้รับสารไม่ได้สัมผัสถึงความขัดแย้งภายในใจของเธอมากพอ ที่จะเชื่อในน้ำหนักของการตัดสินใจนั้นใช่ไหมคะ แม่นยำครับ มันจึงกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ขาดพลัง ในทางวรรณกรรม เรามักเรียกสิ่งนี้ว่าโศกนาฏกรรมที่ยังไม่คู่ควร หรือ unearned tragedy ครับ unearned tragedy เพราะผู้รับสารยังไม่ได้ผูกพันกับความพยายามเอาชีวิตรอดของเธอเลย ใช่เลยครับ
วิธีที่เราจะอุดช่องโหว่นี้ได้คือเราต้องแสดงให้เห็นถึงความพยายามต่อสู้หรือความขัดแย้งในใจของเธอผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆก่อนที่ความจริงจะเปิดเผยเพื่อสร้างความผูกพันและการเอาใจช่วยจากผู้รับสารครับการเปลี่ยนผ่านจากตัวละครที่ถูกกระทำมาเป็นตัวละครที่ลงมือทำไม่จำเป็นต้องให้เธอลุกขึ้นมาจับปืนสู้เสมอไปถูกไหมคะแน่นอนครับและกองบูล้างผลาญขนาดนั้นตัวอย่างเช่นในช่วงเนื้อหาส่วนที่2ตอนที่ยูตันเห็นเงาดำของคนร้ายเราอาจเพิ่มรายละเอียดที่แสดงให้เห็นว่าเอลซี่แอบเตรียมการรับมือบางอย่างด้วยตัวเองอย่างลับๆอย่างเช่นการแอบซ่อนของบางอย่างหรือการเดินตรวจตรากรอนประตูด้วยสายตาที่ระแวดระวังหรือแค่การซ่อนร่องรอยของความตื่นตระหนกไว้ใต้ความเงียบก็เป็นการแสดงออกที่ทรงพลังแล้วครับหรือจุดที่สามารถดึงศักยภาพของความขัดแย้งออกมาได้มากที่สุดเลยนะคะคือการเน้นย้ำให้เห็นถึงจังหวะที่เธอแอบส่งข้อความรหัสลับคำว่า never กลับไปหาเอฟเซเลนีค่ะฉากนั้นน่าสนใจมากครับเราจะปรับแต่งมันยังไงดีแทนที่จะให้เหตุการณ์นี้ถูกเล่าผ่านๆเราสามารถซูมเข้าไปให้เห็นท่าทีที่เด็ดเดี่ยวแต่เปราะบางของเธอในจังหวะนั้นได้ค่ะมากกว่าแค่การร้องไห้อ้อนวอนฮิวตันเพียงอย่างเดียวอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมครับได้ค่ะการแสดงให้เห็นว่ามือของเธออาจจะสั่นตอนที่เขียนรหัสแต่สายตาของเธอแน่วแน่ที่จะปกป้องครอบครัวสิ่งเหล่านี้คือภาษากายที่ลึกซึ้งมากนะคะจริงด้วยครับวิธีการเหล่านี้จะช่วยทำให้การตัดสินใจขั้นเด็ดขาดในท้ายที่สุดของเธอมีน้ำหนักและสมเหตุสมผลมากขึ้นเยอะเลยมันเปลี่ยนภาพจำจากการหนีปัญหาของคนที่อ่อนแอกลายเป็นการแตกสลายของคนที่พยายามต่อสู้และแบกรับความลับไว้จนถึงที่สุดแล้วพอเป็นแบบนี้ผู้รับสารจะรู้สึกเจ็บปวดไปกับจุดจบของเธอจริงๆครับเพราะพวกเขาได้เห็นแล้วว่าเธอพยายามอย่างหนักแค่ไหนที่จะรักษาชีวิตคู่เอาไว้ซึ่งการแม็กซ์ก็ต้องมาเจาะลึกช่วงท้ายของเรื่องกันเลยครับการปรับเปลี่ยนวิธีการเปิดเผยความจริงในช่วงท้ายจากการบอกเล่ามาเป็นการค้นพบผ่านการกระทำจะช่วยรักษาความตื่นเต้นของเรื่องราวไว้ได้จนจบลีบค่ะผมเห็นด้วยเลยปัญหาใหญ่ของเนื้อหาส่วนที่5และส่วนที่6คือโครงสร้างของการเปิดเผยความจริงครับลองขยายความตรงนี้หน่อยค่ะหากเราสังเกตดูการไขปริศนาวิถีกระสุนนัดที่3และภูมิหลังของแอฟเซอร์นีเนี่ยพึ่งพาการอธิบายด้วยบทสนทนายาวเหยียดหรือ exposition มากเกินไปครับทั้งจากฝั่งของโฮมส์ที่ยืนอธิบายเหตุการณ์เป็นฉากๆแล้วก็จากคำสารภาพของเซอร์นีที่เล่าประวัติของตัวเองออกมาง่ายๆเลยใช่ไหมคะใช่ครับจังหวะนี้แหละที่ทำให้ความลุ้นระทึกลดลงอย่างกระทันหันเพราะแรงขับเคลื่อนของเหตุการณ์ในปัจจุบันมันหยุดนิ่งเพื่อหลีกทางให้กับการเล่าย้อนอดีตแบบ information dump หรือการยัดเยียดข้อมูลล้วนๆเลยผู้รับสารที่กำลังลุ้นระทึกกับการเผชิญหน้ากลับต้องมายืนฟังคำให้การของพยานซะอย่างนั้นบรรยากาศความน่าสะพรึงกลัวของมาเฟียจากชิคาโกเลยหดหายไปหมดเลยนะคะหมดความขลังไปเลยทางออกของปัญหานี้คือต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่าจากการให้ตัวละครยืนอธิบายเฉยๆเป็นการให้ตัวละครหลักและผู้รับสารค่อยๆค้นพบความจริงแต่ละชิ้นไปพร้อมๆกันผ่านความขัดแย้งในฉากนั้นๆครับพูดง่ายๆคือเปลี่ยน exposition ให้เป็น active discovery ให้ความจริงมันหลุดออกมาผ่านการปะทะไม่ใช่การบรรยายถูกต้องที่สุดครับถ้าอย่างนั้นตัวอย่างเช่นในฉากที่เผชิญหน้ากับสลีนี่แทนที่จะให้สลีนี่ยอมแพ้และเล่าประวัติของตัวเองยาวๆอย่างง่ายดายหลังถูกจับโฮมส์อาจจะต้องใช้ชิ้นส่วนรหัสลับที่ถอดได้มาบีบคั้นแทนครับใช่ค่ะต้อนให้สลีนี่หลุดปากความจริงออกมาทีละน้อยผ่านการโต้เถียงอย่างดุเดือดสร้างบทสนทนาให้เป็นเหมือนการดวลดาบเลยโฮมส์โยนหลักฐานชิ้นหนึ่งสลีนี่พยายามบ่ายเบี่ยงโฮมส์ต้อนกลับด้วยรหัสตุ๊กตาเต้นรำจนกระทั่งสลีนี่จนมุมและต้องคายความจริงออกมาด้วยความขับแค้นใจแบบนี้สิคะถึงจะสมศักดิ์ศรีการเผชิญหน้าหรือในฉากค้นหารูกระสุนที่ขอบหน้าต่างก็เหมือนกันครับแทนที่จะให้โฮมส์เดินไปชี้แล้วอธิบายเฉยๆเราสามารถเพิ่มการตั้งคำถามหรือการถกเถียงของสารวัตรมาร์ตินให้เข้มข้นขึ้นได้ให้สารวัตรมาร์ตินเป็นตัวแทนของความสงสัยใช่ไหมคะใช่ครับท้าทายทฤษฎีของโฮมส์ถึงความเป็นไปไม่ได้ของกระสุนนัดที่3ก่อนที่โฮมส์จะชี้ให้เห็นหลักฐานปลอกกระสุนและรอยแตกที่ขอบหน้าต่างเพื่อสร้างความตื่นตะลึงให้ส่งพลังยิ่งขึ้นการเปลี่ยนกระบวนการเปิดเผยข้อมูลให้กลายเป็นการงัดข้อกันของตัวละครไม่ว่าจะเป็นโฮมส์กับเซเลนี่หรือโฮมส์กับมาร์ตินจะช่วยหล่อเลี้ยงระดับความตึงเครียดของเรื่องราวไม่ให้แผ่วลงเลยแม้แต่วินาทีเดียวนะคะจนกว่าจะถึงบรรทัดสุดท้ายของเรื่องเลยล่ะครับ
จริงที่สุดค่ะเพราะหัวใจสำคัญของเรื่องราวแนวสืบสวนระทึกขวัญไม่ใช่แค่ว่าความจริงคืออะไรแต่คือวิธีการที่ตัวละครและผู้รับสารต้องฝ่าฟันเพื่อจะได้มาซึ่งความจริงนั้นต่างหากครับยอดเยี่ยมมากค่ะการวิเคราะห์เนื้อหาในวันนี้มุ่งเน้นไปที่การรักษาจังหวะของเรื่องราวโดยนำการถอดรหัสมาผสานกับความตึงเครียดผ่านการตัดสลับฉากนะคะแล้วก็รวมถึงการเพิ่มบทบาทเชิงรุกเพื่อสร้างมิติทางจิตวิทยาให้ตัวละครเอลซี่เพื่อให้โศกนาฏกรรมทำงานได้อย่างสมบูรณ์ด้วยครับและประเด็นสุดท้ายคือการเปลี่ยนช่วงท้ายให้เป็นการค้นพบความจริงผ่านการปะทะอารมณ์แทนการอธิบายยาวๆค่ะซึ่งข้อเสนอแนะเชิงปฏิบัติเหล่านี้จะช่วยยกระดับความระทึกขวัญและประสบการณ์ของผู้รับสารได้อย่างมหาศาลเลยครับหากมีการนำไปปรับใช้และพัฒนาเนื้อหาเพิ่มเติมขอเชิญชวนให้ส่งผลงานกลับมาให้เราวิเคราะห์เจาะลึกกันได้อีกในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอจบการเจาะลึกเพียงเท่านี้ค่ะยินดีต้อนรับสู่ The Debate ครับพื้นที่แห่งการแลกเปลี่ยนมุมมองทางความคิดและวิเคราะห์ข้อเท็จจริงอย่างลึกซึ้งรายการของเราวันนี้จะพาทุกท่านไปเจาะลึกหนึ่งในแฟ้มคดีที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและโศกนาฏกรรมมากที่สุดของ Sherlock Holmes นั่นก็คือบันทึกคดีรหัสตุ๊กตาเต้นรำหรือ The Adventure of the Dancing Men ครับคือเราจะมาถกเถียงกันถึงความขัดแย้งที่เป็นแก่นกลางของเรื่องนี้เลยนั่นคือความตึงเครียดระหว่างการแสวงหาความจริงผ่านกระบวนการถอดรหัสเชิงวิเคราะห์กับการประเมินภัยคุกคามทางกายภาพที่กำลังยกระดับขึ้นตรงหน้าครับใช่ค่ะและคำถามหลักที่เราจะร่วมกันขบคิดในวันนี้ก็คือในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่คลุมเครือแบบนั้นวิธีการสืบสวนที่ยึดติดกับการถอดรหัสลับทางคณิตศาสตร์อย่างเคร่งครัดถือเป็นวิธีการที่สมบูรณ์แบบและเป็นภาวะวิสัยที่สุดในการเข้าถึงความจริงหรือแท้จริงแล้วมันคือความล้มเหลวในเชิงปฏิบัติที่มัวแต่สนใจปริศนาจนละเลยสัญญาณอันตรายของความเป็นมนุษย์จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมกันแน่ค่ะสำหรับจุดยืนของดิฉันมองว่าการหมกมุ่นอยู่กับการแก้ปริศนาเชิงสติปัญญาของโฮมส์ทำให้เขาละเลยหลักฐานเชิงประจักษ์ของภัยคุกคามทางกายภาพที่ปรากฏขึ้นที่คฤหาสน์เรดลิงท็อปมาเนอร์ค่ะส่วนจุดยืนของผมนะครับผมยืนยันว่าวิธีการถอดรหัสลับด้วยการวิเคราะห์ความถี่ตัวอักษรที่โฮมส์ใช้นั้นเป็นเพียงหนทางเดียวที่เป็นไปได้และมีเหตุผลที่สุดครับในการระบุตัวตนและรับมือกับภัยคุกคามลึกลับที่เดินทางมาจากชิคาโกในคดีนี้แต่มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายนะคะแน่นอนครับแต่ลองนึกรอบจุดเริ่มต้นของคดีนี้ตามผมนะครับข้อมูลแรกสุดที่ฮิลตันคิวบิตนำมาวางบนโต๊ะของโฮมส์คือกระดาษแผ่นเล็กๆที่มีรอยขีดเขียนด้วยดินสอเป็นรูปคนก้างปลาหรือตุ๊กตาเต้นรำเรียงกันแค่ไม่กี่ตัวในมุมของการวิเคราะห์ข้อมูลโฮมส์ไม่มีทางเลือกอื่นเลยครับคือการจะถอดรหัสแบบแทนที่ตัวอักษรหรือ substitution cipher ให้สำเร็จเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีปริมาณข้อมูลที่มากพอตามหลักคณิตศาสตร์แล้วมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะถอดรหัสข้อความสั้นๆแค่นั้นโดยไม่มีข้อมูลเปรียบเทียบความถี่ดิฉันเข้าใจความจำเป็นเรื่องปริมาณข้อมูลนะคะการรอคอยเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มากพอมันฟังดูสมเหตุสมผลในเชิงทฤษฎีแต่มันคุ้มค่าที่จะรอจริงๆหรือคะในเมื่อสถานการณ์จริงมันไม่ได้หยุดนิ่งรอเราคุ้มและจำเป็นอย่างยิ่งครับการที่โฮมบอกให้คิวบิตกลับไปนอร์ฟอร์กทำตัวตามปกติแล้วก็คอยคัดลอกรอยวาดส่งมาให้ไม่ใช่ความล่าช้าเพราะความเกียจคร้านนะครับแต่มันเป็นความจำเป็นทางระเบียบวิธีวิเคราะห์เลยถ้าโฮมส์ไม่อดทนรอข้อมูลเพิ่มเขาจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าตุ๊กตาตัวที่ถือธงคือเครื่องหมายเว้นวรรคคำหรือจะไม่มีทางวิเคราะห์ได้ว่าตัวอักษร E ซึ่งใช้บ่อยที่สุดในภาษาอังกฤษคือตุ๊กตาตัวไหนถ้าไม่มีกระบวนการนี้เราจะไม่มีทางรู้เลยครับว่าข้อความนั้นคือคำว่า เอลซี่ never และที่สำคัญที่สุดคือชื่อ A.B. Slaney ซึ่งนำไปสู่การค้นพบว่าเป็นมาเฟียจากอเมริกานั่นเองถูกต้องครับการกระทำใดๆก็ตามที่ปราศจากการเข้าใจธรรมชาติของศัตรูอย่างถ่องแท้ย่อมนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดเดาไม่ได้และอาจจะอันตรายยิ่งกว่าเดิมโฮมจำเป็นต้องรู้ก่อนครับว่าเขากำลังรับมือกับใครจุดนี้ดิฉันยอมรับในความอัจฉริยะของการถอดรหัสแบบนี้นะคะการค้นพบตัวอักษร E หรือการแยกแยะเครื่องหมายแบ่งคำจากธงมันเป็นความยอดเยี่ยมทางสติปัญญาอย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะแต่สิ่งที่ดิฉันติดใจและคิดว่าเราต้องตั้งคำถามอย่างจริงจังคือการจัดลำดับความสำคัญของเหตุการณ์ค่ะฮิลตันคิวบิตไม่ได้แค่นำกระดาษเปื้อนดินสอมาให้แล้วจบเรื่องไปนะคะเขาได้รายงานถึงอันตรายที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนในจดหมายฉบับต่อๆมาด้วย
คุณกำลังหมายถึงอาการหวาดผวาของเอลูซี่ใช่ไหมครับใช่ค่ะทั้งอาการของเอลซี่ที่สู้ผอมซีดเซียวเหมือนคนป่วยหนักเธอช็อกจนหมดสติเพียงแค่เห็นรอยช็อกบนประตูและที่ตอกย้ำถึงภัยคุกคามทางกายภาพที่สุดก็คือเหตุการณ์ตอนตี 2ที่คิวบิดถือปืนซุ่มรออยู่ในห้องหนังสือที่มืดสนิทแล้วพบกับเงาดำของชายคนหนึ่งคืบคลานเข้ามาใกล้หน้าต่างนี่มันไม่ใช่แค่ปริศนาบนแผ่นกระดาษในห้องพักย่านเบเกอร์สตรีทอีกต่อไปแล้วนะคะแต่มันคือภัยคุกคามถึงชีวิตที่กำลังเดินย่ำอยู่บนสนามหญ้าของคฤหาสน์จริงๆแต่โฮมส์ก็ยังคงให้คิวบิดคัดลอกรหัสต่อไปเพื่อความสมบูรณ์ของข้อมูลนั่นแหละค่ะประเด็นการบอกให้ลูกค้าเพียงแค่คัดลอกรอยวาดแล้วกลับไปทำตัวปกติในสถานการณ์ที่มีคนแปลกหน้าบุกรุกยามวิกาลสำหรับดิฉันมันคือการประเมินความเสี่ยงที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ค่ะมันสะท้อนให้เห็นว่าโฮมส์ให้ความสำคัญกับความสมบูรณ์แบบของการไขรหัสมากกว่าความปลอดภัยของชีวิตมนุษย์ที่กำลังตกอยู่ในอันตรายตรงหน้าผมเข้าใจนะว่าทำไมคุณถึงมองเช่นนั้นมันดูเหมือนการเพิกเฉยแต่ขออนุญาตนำเสนอในอีกมุมมองหนึ่งนะครับโฮมส์ไม่สามารถส่งตำรวจไปล้อมคฤหาสน์หรือให้ใครไปดักซุ่มจัดการทางกายภาพได้ตราบใดที่เขายังไม่รู้แน่ชัดว่าภัยคุกคามนั้นคืออะไรเราต้องไม่ลืมว่าข้อความแรกๆที่โฮมส์เริ่มถอดรหัสได้คือ AM here Abeslani at Elridges และคำ Elsie มันอ่านดูเหมือนการเรียกร้องความสนใจหรือการเกลี้ยกล่อมจากอดีตคนรักมากกว่าจะเป็นคำขู่กันนะครับแต่การมีคนมาปุ้นเปี้ยนตอนตี 2ในบ้านคนอื่นมันก็เกินกว่าการเกลี้ยกล่อมไปมากแล้วนะคะมันคือการบุกรุกค่ะจริงครับแต่ถ้าโฮมส์ตัดสินใจส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจลงไปตอนนั้นเอฟเซเลนีซึ่งเรารู้ทีหลังว่าเป็นอาชญากรที่อันตรายมากจากชิคาโกอาจจะไหวตัวทันเขาอาจจะหนีไปซ่อนตัวแล้วปรับมาลอบโจมตีในรูปแบบอื่นที่ต้องกันไม่ได้เลยรหัสลับที่โฮมส์เฝ้ารอเพื่อนำมาต่อจิ๊กซอว์นั้นคือเครื่องมือเดียวที่จะระบุระดับความรุนแรงของสถานการณ์ได้และพอรหัสชุดสุดท้ายถูกส่งมาโฮมส์ก็ถอดมันออกเป็นคำว่า ELSI Prepare to meet thy God หรือเตรียมตัวไปพบพระเจ้าได้เลยเอลซี่นี่คือหลักฐานชิ้นแรกและชิ้นเดียวที่ยืนยันว่านี่คือคำขู่ฆ่าไม่ใช่แค่การข่มขู่ทั่วไปครับและเขาก็รีบลงไปนอร์ฟอร์กทันทีใช่ไหมคะใช่ครับทันทีที่ทราบแน่ชัดโฮมส์ไม่ได้รอช้าเลยเขาคว้าเสื้อโค้ทพุ่งตัวไปที่สถานีรถไฟทันทีการรอคอยข้อมูลของโฮมส์จึงเป็นการรอเพื่อกำหนดมาตรการรับมือที่ถูกต้องและเด็ดขาดที่สุดครับไม่ใช่การปล่อยปละละเลยอย่างที่คุณเข้าใจฉันต้องขออภัยจริงๆค่ะแต่ฉันไม่เห็นด้วยกับเรื่องนั้นเลยขออนุญาตอธิบายว่าทำไมนะคะแม้แต่ตัวโฮมส์เองก็ตระหนักดีถึงข้อผิดพลาดในการรอคอยครั้งนี้ค่ะลองสังเกตปฏิกิริยาของเขาที่สถานี North Walsham ดูสิคะตอนที่นายสถานีแจ้งข่าวรายว่าฮิลตันคิวบิดถูกยิงเสียชีวิตคาที่ส่วนเอลซี่ปางตายจากการถูกยิงทะลุศีรษะปฏิกิริยาของโฮมส์คือความรู้สึกผิดอย่างรุนแรงชายผู้ยึดมั่นในตรรกะถึงกับหลับตาลงอย่างเจ็บปวดและพร่ำบอกว่าเขาจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองเลยที่มัวแต่เสียเวลาถอดรหัสพวกนี้อยู่นานหลายวันโฮมมักจะกดดันตัวเองอยู่แล้วครับเมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามคาดมันเป็นธรรมชาติของคนที่รักความสมบูรณ์แบบแต่นี่มันคือการยอมรับความพ่ายแพ้ต่อเวลาค่ะในการแข่งขันกับความตายครั้งนี้เขาแพ้เพราะความตายไม่ได้รอให้สมการคณิตศาสตร์บนกระดาษของเขาสมบูรณ์สัญญาณเตือนภัยมันดังลั่นมาตั้งแต่ตอนที่เอลซี่โยนจดหมายจากอเมริกาลงเตาผิงแล้วร้องไห้อ้อนวอนไม่ให้สามีเอาไปเผชิญหน้ากับเงาดำในสวนแล้วความล่าช้าในการจัดการกับภัยคุกคามทางกายภาพตรงนี้คือต้นทุนมหาศาลที่ถูกจ่ายด้วยชีวิตของชายผู้ซื่อสัตย์คนหนึ่งค่ะถ้าเราพูดถึงความซื่อสัตย์ของฮิลตันผมคิดว่าเราต้องวิเคราะห์ลึกลงไปถึงอุปสรรคที่แท้จริงในคดีนี้ด้วยนะครับสิ่งที่ทำให้การสื่อสารทั้งหมดถูกปิดตายจนนำไปสู่ความล่าช้าไม่ใช่แค่การตัดสินใจของโฮมส์หรอกครับแต่เป็นคำสาบานที่ฮิลตันคิวบิดให้ไว้กับภรรยาต่างหากครับคุณหมายถึงคำสาบานที่ว่าจะไม่ถามถึงอดีตของเธอนะหรือคะถูกต้องครับก่อนแต่งงานเอลซี่ขอให้ฮิลตันสาบานในฐานะลูกผู้ชายว่าจะไม่ซักถามถึงอดีตของเธอที่อเมริกาเลยแม้แต่คำเดียวและฮิลตันซึ่งเป็นสุภาพบุรุษชนบทชาวอังกฤษที่ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาสุดๆก็ยึดมั่นในสัจจะนั้นอย่างเคร่งครัดแม้ในเวลาที่ภรรยาตัวเองตกอยู่ในความหวาดผวาสุดขีดเขาก็ยังเลือกที่จะไม่ถามเอลซี่เลือกที่จะปิดบังเรื่องมาเฟียชิคาโกปิดบังตัวตนของเอฟเซเลนีและฮิลตันก็หลับหูหลับตายึดมั่นในคำสาบานทำให้ช่องทางการหาความจริงผ่านมนุษย์ถูกปิดตาอย่างสมบูรณ์ครับฮะคุณกำลังจะบอกว่าโฮมส์ไม่มีทางเลือกอื่นเลยในการสืบสวนรูปรหัสตุ๊กตาเต้นร
ภายใต้เงื่อนไขที่ถูกพันธนาการด้วยสัจจะของลูกผู้ชายโฮมส์จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพึ่งพารหัสลับเพียงอย่างเดียวเพื่อจะค้นหาให้ได้ว่าศัตรูที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าคือใครดิฉันเข้าถึงประเด็นนี้ด้วยวิธีที่ต่างออกไปค่ะการยึดมั่นในคำสาบานอย่างหลับหูหลับตาของฮิลตันแม้ในยามที่ภรรยาตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตมันสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของการสื่อสารอย่างร้ายแรงแน่นอนว่าฮิลตันเป็นคนซื่อสัตย์แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าโฮมซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกจะต้องยอมปล่อยให้ความซื่อสัตย์นั้นกลายเป็นเชือกผูกคอลูกค้าตัวเองนี่คะแต่โฮมส์ก็เคารพในการตัดสินใจของลูกค้าเสมอใช่ไหมครับเขาไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวถ้าลูกค้าไม่ยินยอมเคารพได้ค่ะแต่โฮมส์ในฐานะนักวิเคราะห์พฤติกรรมมนุษย์ที่เก่งกาจควรจะตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าเงื่อนไขข้อนี้กำลังพาบรรยากาศในคฤหาสน์ดิ่งลงสู่ความตายเขาเห็นจดหมายที่รายงานถึงความหวาดผวาของเอลซี่เขาเห็นความคับแค้นใจของฮิลตันที่ใกล้จะทนไม่ไหวเต็มทีโฮมส์ควรหาทางแทรกแซงทางจิตวิทยาค่ะหรืออย่างน้อยก็เดินทางไปที่นอร์โฟกให้เร็วกว่านั้นเพื่อเป็นตัวกลางในการทำลายกำแพงแห่งความเงียบนี้เขาควรกดดันให้เอลซี่พูดความจริงเพื่อปกป้องชีวิตของพวกเขาทั้งคู่ก่อนที่คำขู่ฆ่าจะถูกเขียนขึ้นมาการปล่อยให้รหัสลับเป็นหน้าต่างเพียงบานเดียวโดยไม่พยายามทุบประตูด้านอื่นเลยถือเป็นการจำกัดขอบเขตการทำงานของตัวเองจนนำไปสู่ความสูญเสียค่ะผมรับฟังประเด็นนี้นะครับแต่ถึงแม้เราจะมองว่ามันเป็นความสูญเสียที่น่าเศร้าเมื่อโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นแล้วเราไม่อาจปฏิเสธความยอดเยี่ยมของกระบวนการวิเคราะห์เชิงประจักษ์ที่โฮมส์นำมาใช้ในที่เกิดเหตุได้เลยนะครับความรู้เรื่องรหัสลับและตรรกะเชิงพื้นที่ของเขาคือสิ่งเดียวที่สามารถคืนความยุติธรรมให้กับผู้ตายและผู้บาดเจ็บได้จริงๆคุณหมายถึงตอนที่เขาหักล้างทฤษฎีของตำรวจท้องที่อย่างสารวัตรมาร์ตินใช่ไหมคะใช่เลยครับลองดูข้อสันนิษฐานของสารวัตรมาร์ตินสิครับเขาสรุปทันทีว่าคดีนี้คือการฆาตกรรมและฆ่าตัวตายหรือ murder suicide สารวัตรมาร์ตินมองเห็นแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าปืนพกลูกโม่ที่มีรอยยิง2 นัดเสียงปืน2 นัดที่คนรับใช้ให้การและสภาพห้องที่ถูกล็อกกลอนปิดตายจากด้านในหน้าต่างทุกบานก็ปิดสนิทไม่มีใครลอบเข้ามาได้ทุกอย่างดูเหมือนจะมัดตัวว่าเอลซี่คือฆาตกรที่ยิงสามีแล้วยิงตัวเองซึ่งถ้าโฮมส์ไม่มาเอลซี่คงกลายเป็นฆาตกรไปแล้วอย่างสมบูรณ์แบบโฮมใช้การสังเกตที่เหนือชั้นกว่ามากเขาจับความผิดปกติของกลิ่นควันปืนที่หนาทึบในห้องปิดตายซึ่งบ่งชี้ว่าหน้าต่างจะต้องเปิดอ้าอยู่ในวินาทีที่มีการยิงกันและกระแสลมจากข้างนอกได้พัดเอาควันเข้ามาขังไว้ในห้องเขาค้นพบรูกระสุนนัดที่3ที่เจาะทะลุฝั่งลึกอยู่ในกรอบหน้าต่างด้านล่างซึ่งพิสูจน์ได้ทันทีว่าฮิลตันลั่นไกยิงออกไปข้างนอกและเมื่อโฮมส์ออกไปตรวจดูที่แปลงดอกไม้เขาก็พบรอยเท้าย่ำของชายร่างใหญ่และปลอกกระสุนปืนแบบสลัดอัตโนมัติซึ่งยืนยันตัวตนของบุคคลที่3ได้อย่างชัดเจนสิ่งเหล่านี้คือการหักล้างทฤษฎีที่ผิดพลาดอย่างหมดจดเลยครับและเขาก็ใช้รหัสลับเพื่อปิดคดีด้วยใช่ไหมคะใช่ครับนี่คือจุดที่เชื่อมโยงกับความพยายามตอนแรกของเขาโฮมส์นำรหัสตุ๊กตาเต้นรำที่เขาภาคเพียรถอดความได้มาเขียนเป็นรหัสลับปลอมว่า Come here at once หรือมาที่นี่เดี๋ยวนี้เพื่อล่อให้มาเฟียจากชิคาโกอย่างเซเลลีเดินเข้ามาติดกับดักในคฤหาสน์ด้วยตัวเองนี่คือผลสำฤทธิ์ที่สูงสุดที่เกิดจากความรู้ทางคณิตศาสตร์และการวิเคราะห์รหัสโดยแท้จริงครับถ้าเขาไม่ถอดรหัสไว้ตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ลอนดอนเขาจะไม่มีทางวางกับดักนี้ได้เลยนั่นเป็นข้อเสนอที่ทรงพลังมากค่ะความเฉียบคมในการไขคดีและการล้างมลทินให้เอลซี่เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและไม่อาจปฏิเสธได้จริงๆแต่คุณเคยพิจารณาถึงจุดนี้หรือไม่คะว่าเราต้องยอมรับความจริงอันโหดร้ายอย่างหนึ่งว่ามันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือ reactive อย่างสมบูรณ์แบบคุณมองว่าแม้มันจะฉลาดแค่ไหนมันก็สายเกินแก้ไปแล้วลูกครับใช่ค่ะความรัดกุมในการตรวจสอบที่เกิดเหตุการค้นพบรูกระสุนที่3หรือทักษะการปลอมแปลงรหัสลับเพื่อหลอกล่อเอฟเซเลนีสิ่งเหล่านี้มันน่าประทับใจก็จริงแต่มันไม่สามารถทดแทนชีวิตของฮิลตันคิวบิตที่สูญเสียไปอย่างไม่มีวันกลับและไม่อาจย้อนคืนสภาพปางตายของเอลซี่ที่ต้องใช้ปืนกระบอกเดียวกันนั้นยิงจ่อหัวตัวเองด้วยความสิ้นหวังสุดขีดได้ตอนที่เซเลนีเดินเข้ามาในคฤหาสน์ตามรหัสปลอมของโฮมส์เขาไม่ได้ถูกจับกุมเพราะแผนการป้องกันที่รัดกุมนะคะแต่เขาเดินมาติดกับดักที่สร้างขึ้นทับซ้อนอยู่บนกองเลือดของคนที่เขารักต่างหาก
ความสำเร็จในการจับกลุ่มฆาตกรตัวจริงจึงถูกบดบังอย่างมิดชิดด้วยความล้มเหลวในการป้องกันอาชญากรรมตั้งแต่ต้นการแก้ปริศนาบนหน้ากระดาษเสร็จสิ้นลงอย่างงดงามแต่ชีวิตจริงของครอบครัวคิวบิดกลับพังทลายลงอย่างย่อยยับค่ะเป็นมุมมองที่ทำให้เห็นภาพความสูญเสียชัดเจนมากครับถ้าอย่างนั้นหากจะให้ผมสรุปจุดยืนของผมในวันนี้ผมยังคงยืนยันว่าภายใต้ข้อจำกัดของข้อมูลที่เบาบางช่วงแรกและคำสาบานของฮิลตันที่ปิดตายช่องทางการสื่อสารทั้งหมดกระบวนการถอดรหัสเชิงวิเคราะห์ที่เคร่งครัดของโฮมส์คือแสงสว่างเดียวที่ส่องให้เห็นความมืดมิดที่เดินทางมาจากอเมริกาความพยายามของเขาในการจัดเรียงและถอดรหัสไม่ใช่ความล่าช้าโดยประมาทครับแต่เป็นการทำงานอย่างเป็นระบบเพื่อทำความเข้าใจศัตรูที่มองไม่เห็นและในท้ายที่สุดเครื่องมือทางตรรกะเดียวกันนี้เองก็เป็นเครื่องมือเดียวที่สามารถสยบอาชญากรร้ายจากชิคาโกและกอบกู้เกียรติยศของหญิงบริสุทธิ์จากข้อกล่าวหาฆาตกรรมได้อย่างไร้ที่ติมันคือชัยชนะของเหตุผลเหนือความโกลาหลครับส่วนบทสรุปในมุมมองของดิฉันนะคะความซับซ้อนของคดีตุ๊กตาเต้นรำนี้คือเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังที่สุดว่าปริศนาทางปัญญาไม่ว่าจะน่าหลงใหลและท้าทายเพียงใดก็ไม่ควรไปบดบังการประเมินภัยคุกคามทางกายภาพของมนุษย์ที่กำลังเกิดขึ้นจริงตรงหน้าเสียงร้องไห้ของภรรยาเงาดำในยามวิกาลและความหวาดผวาในบ้านเกิดของตัวเองมันคือสัญชาตญาณของการเอาชีวิตรอดที่เรียกร้องให้มีการลงมือทำทันทีสัญชาตญาณในการปกป้องชีวิตมนุษย์ต้องมาก่อนความสมบูรณ์แบบทางตรรกะเสมอค่ะเพราะเมื่อกระสุนถูกยิงออกไปแล้วไม่มีการถอดรหัสลับที่เก่งกาจแค่ไหนที่จะสามารถเรียกคืนชีวิตที่สูญเสียไปได้ค่ะคดีรหัสตุ๊กตาเต้นรำเผยให้เห็นถึงความตึงเครียดอย่างลึกซึ้งระหว่างทฤษฎีทางสติปัญญาและเส้นตายของชีวิตมนุษย์จริงๆครับไม่มีคำตอบที่ถูกต้องตายตัวเลยว่าแนวทางใดควรจะเหนือกว่ากันในสถานการณ์ที่ทุกวินาทีมีค่าเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะมันเป็นความตึงเครียดที่กระตุ้นให้เราต้องตั้งคำถามต่อไปถึงความสมดุลระหว่างข้อมูลเชิงลึกและสัญชาตญาณของการเป็นมนุษย์เราขอทิ้งท้ายให้ทุกท่านได้นำประเด็นความขัดแย้งระหว่างบริบททางกายภาพและข้อมูลเชิงรหัสนี้ไปขบคิดต่อจากเนื้อหาในบันทึกคดีนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมขบคิดหาความจริงไปกับเราสวัสดีครับสวัสดีค่ะ So I want you to picture a piece of paper. Okay. It's just a scrap torn out of a notebook, maybe a little crumpled up. Okay. And on this paper, someone has drawn, well, they look like doodles. You know the kind I mean. Like stick figures. Yeah, exactly, stick figures. Little men with round heads and just single lines for their bodies. And some of them are standing on one leg, and some have their arms thrown up in the air like they're doing jumping jacks or something. Some look like they're bowing. Right. And if you saw this lying on a coffee table somewhere, you would probably bet your life savings that a 5-year-old had just been let loose with a pencil. It totally screams kindergarten. Oh, it does. It looks like the most innocent thing in the world. Just little dancing men. Dancing men. That's exactly what they look like. But here's the hook, and this is really why we're doing this deep dive today. Because these aren't doodles. No, they definitely are not. No, this, what you might call a cipher of death. A cipher of death. I like that. Yeah, these silly, childish little drawings are actually a really sophisticated code. Yeah. And it was used by one of the most dangerous American mobsters of the Victorian era. So they aren't just a fun puzzle. They are the centerpiece of this tragic murder mystery that just completely tears apart a quiet family deep in the English countryside. It's a fascinating contrast, isn't it? I mean, you have the innocence of the medium versus the absolute brutality of the message. Right. And so today we are unpacking one of the most famous cases from the source files of Sherlock Holmes, specifically The Adventure of the Dancing Men. Yes. And our mission for this deep dive is to really get into the gears of this case. We want to look at the source material and understand how a simple substitution cipher these little stick figures, how they unraveled a family's dark past. And how Holmes used pure logic to solve it. Exactly. Pure logic, mathematics, and honestly even a bit of physics to turn what looked like an open and shut murder-suicide investigation completely upside down. I love this story so much because it feels like a genre mashup. You have that classic, cozy, English manor setting. Right. Oh yeah, the tea, the fog, the heavy wool coats all of it. Right. And then it just collides head on with this gritty, hard-boiled American gangster element. It's like Downton Abbey meets The Sopranos. That is a perfect way to describe it. But before we get to the gangsters, let's set the scene properly for you all listening. We are back at 221 B. Baker Street. Right. And it's not a sunny, cheerful morning either.
The source text paints a very specific picture here. It's a foggy London morning. The air outside is just heavy and gray, that thick pea super fog that London was so famous for. But inside the apartment, the air isn't really much better. Because Holmes has been up to his usual tricks, right? Oh, of course. Holmes has been experimenting with chemicals for hours. He's bent over a bunch of test tubes and retorts, distilling something really pungent. Oh. Yeah, the room smells entirely like a laboratory, and poor Watson is just sitting there probably trying to read his newspaper through the haze, just watching Holmes work. Just suffering in silence. Pretty much. There's this real sense of stagnation of boredom. Because Holmes is a mind that needs friction, right? And without a case, he turns to these smelly experiments just to keep busy. And right in the middle of this chemical fog, the catalyst for the whole story just arrives. Yeah. Holmes tosses a piece of paper across the table to Watson. He does. He doesn't even say much. He just tosses it over. And Watson, being the practical medical man that he is, he looks at it and dismisses it immediately. Naturally. Right? He sees these little stick figures we talked about and basically says this is just a child's drawing. To him, it's nonsense. It's just noise. Which, to be fair to Watson, is a completely reasonable assumption. If I found that in my mail, I'd think a nephew sent it to me or something. I wouldn't instantly think death threat. No, and most normal people wouldn't. But Holmes is different. He is alert. He points out a really crucial detail that Watson completely missed. Which is? That this piece of paper wasn't found in a nursery or crumpled up on a playground somewhere. It was mailed, and it wasn't mailed by a child. It was mailed by a man of high social standing from Norfolk, a man named Hilton Cubitt. And Holmes knows, because of the timestamp on the telegrams, that Cubitt is actually on his way to see them right now. Okay, so let's talk about the client then, Hilton Cubitt. Because his character type is really important to how this whole tragedy plays out. He isn't some shady underworld figure himself. Far from it. Hilton Cubitt is described as the absolute archetype of the Old English country gentleman. Right. He's a large man, tall, broad-shouldered. His face is suntanned and open. He's from Ridlingthorpe Manor, which is a family that has been on that exact land for centuries. That's some serious deep roots. Exactly. So think about what that means. This is a man who values tradition and stability and honor. He's straightforward. He's not a man given to flights of fancy or nervousness. He's the kind of guy who deals with problems by facing them head on. But when he walks into 221B, he is just a wreck. The contrast is striking. You have this big, sturdy oak tree of a man, but he is literally shaking. His mental state is shattering. He sits down and tells Holmes, he says, "You might think I'm mad for bringing you these drawings, but my wife is being killed by terror." The phrase killed by terror is so evocative. It really implies a physical toll. It really does. It's not just anxiety, it's a wasting away. He's watching the woman he loves deteriorate right before his eyes, and he's totally helpless to stop it. Because he can't fight a drawing. Exactly. This helplessness is what drives him to Holmes. He's a man of action, but he can't fight a ghost. And this is where we really need to get into the backstory, the romance of it all, because there is a very strange condition at the heart of their marriage. All right, let's unpack this relationship. So Hilton met his wife, Elsie Patrick, in London about a year prior to the case starting. Yeah. And she's American. Yes, she's described as beautiful, gentle, and very clearly foreign to the Norfolk way of life. Sure. And Hilton was smitten immediately. They fell in love quickly. It's this whirlwind romance. And there's always a but in these stories, before she accepted his proposal, Elsie made Hilton swear a solemn oath. This is the crucial oath. It is the pivot point of the entire case. Yeah. She told him, essentially, she said, "I have had a very hard life in America. I have associated with vile people that I want to forget forever." Wow. Right. So she says, if I marry you, you must promise never to ask me about my past. You have to take me as I am now or not at all. That is a really heavy request. Basically, marry me, but pretend I didn't exist before the day we met. Yeah. And Hilton, being this honorable old school gentleman, he just agrees. He gives his word. And he keeps it. This is the thing about Hilton. He takes his honor incredibly seriously. So for a whole year, they're married and he doesn't ask. For a year, they are incredibly happy, and he never asks a single question. Not where did you grow up? Not what was your father like? Nothing at all. That is wild. It's a testament to his character, sure, but if we analyze this from a safety perspective, this shield of silence becomes a major liability. It creates a massive blind spot. Oh, absolutely. It's romantic, sure, but it's also incredibly dangerous.
because it prevents Hilton from understanding the threat when it finally arrives. I mean, if he knew who she was running from, he might have bought a guard dog or hired security or something. Instead, he's just completely in the dark. Precisely. He's fighting with one hand tied behind his back. And the threat doesn't waste time either. About a month before Hilton comes to Holmes, a letter arrives from the United States. It's the first real crack in the dam. What happens with the letter? Well, Elsie sees the American stamp, and she turns pale as a sheet. Just from the stamp? Just from the stamp. And then instead of opening it, she throws the letter directly into the fireplace. She just stands there and watches it burn to ash. She doesn't even read it? No. She knows what it represents. She just wants it gone. And from that exact moment on, the happiness just leaves riddling Thorpe Manor. She becomes paranoid jumpy. She's basically waiting for the other shoe to drop. And then the dancing men appear. Right. The first appearance is innocent enough, superficially at least. Hilton finds a row of these little chalk figures drawn on a wooden windowsill at the manor. And he just assumes it's kids. Right. He assumes it's a prank by the stable boys. He's annoyed, maybe a little amused, but he just tells the servants to wash it off. But Elsie, she does not think it's a prank. No, not at all. When Hilton mentions it to her, her reaction is visceral. She collapses. She tells Hilton it is not a drawing, it is a message. Oh, man. And she begs him. She says, if you see them again, tell me, but do not let them be erased before I see them. So this is the exact moment Hilton realizes he is in way over his head. Because he can't ask her why these stick figures are terrifying her because of that oath. He's stuck between his promise to her and his need to protect her. Exactly. So he comes to the only person in England who handles the bizarre sand, which is Sherlock Holmes. And Holmes gives him very specific instructions. Holmes realizes immediately, just by looking at the first sample, that this is a cipher. He doesn't doubt it for a second. He takes it seriously right away. He does. He tells Hilton, go back to Norfolk, watch your wife, and if any new drawings appear, copy them exactly and send them to me. Every detail matters. I love that Holmes doesn't just dismiss it as a prank either, like Watson did. He senses the malice in it. So Hilton goes back, and we enter what I'll call the data gathering phase. Hilton basically becomes the Watson on the ground. Right. Hilton starts sending updates via post and telegram, and the drawings aren't just on the windowsill anymore. They appear on a tool house door on the sundial in the garden. They are getting closer to the house, physically encroaching on their safety. And this leads to the first big breakthrough in cracking the code. I really want to talk about the flags. Because when you look at the drawings, some of the little men are holding things. This is a brilliant observation by Holmes, and it shows exactly why he's a genius. As he's looking at the copies Hilton sends, he notices that some of the stick figures are holding what look like small flags in their hands. Now, if I were trying to solve this, I would assume that a guy with a flag is a different letter than a guy without a flag. Like, say, standing man is A and standing man with flag is B. Exactly. That would be the standard assumption for most people. It would double your alphabet size. But Holmes looks at the distribution. He realizes that the flags don't appear randomly. They tend to break up the strings of figures. Okay. He deduces that the flags are actually word separators. They mark the end of a word. Oh, wow. That is huge. Because if you don't know where one word ends and the next begins, a string of symbols is just total gibberish. It's like trying to read a sentence without any spaces. Precisely. Once you know where the breaks are, you can start analyzing the length of the words. And that brings us to the actual science of deduction here, specifically frequency analysis. Okay, let's break this down for anyone listening who hasn't spent their weekends breaking Enigma codes or studying cryptography. What exactly is frequency analysis? It is the cornerstone of classical cryptography. The idea is incredibly simple. In any given language, certain letters appear more often than others. It's a statistical certainty. Right. In English, the letter E is the absolute champion. It is the most common letter, by a significant margin, accounting for roughly 12 to 13% of all letters in a standard text. So if you have a long enough message, the symbol that appears the most is probably going to be E. That's the theory, yes. So Holmes looks at all the dancing men Hilton has sent him. He counts them all up, and he finds that the figure with legs apart and arms up appears far more than any other figure. So that one has to be E. Therefore, statistically, that figure is almost certainly E. Okay, so we have E. But you can't read a whole message with just one letter. How does he get the rest? Because T and A are also really common, right? How does he know which is which? This is where Holmes uses contextual guessing. Frequency analysis gives you a starting point, but context solves the puzzle. He looks at the messages Hilton sent.
There was one short message, just 5 figures long. And thanks to the flag observation, he knows it's a single 5-letter word. Right, single 5-letter word. Now, Holmes isolates a word that starts and ends with E. He actually isolates this in a different context, but let's focus on the breakthrough regarding the name. The real breakthrough comes when he considers who the messages are for. Well, they're for the wife. Exactly. And what is the wife's name? Elsie. E-L-S-I-E. It's a 5-letter word. It starts with E. It ends with E. Oh, I see. So if he checks the frequencies and the first and last symbols are the E symbol? It fits perfectly. It maps exactly to her name. And once you lock that in, you don't just have E anymore. You now have L, S, and I. Those are incredibly valuable letters in English. That is such a satisfying click moment. It's like solving a crossword puzzle when you get that one long across clue and suddenly the whole corner of the board opens up. It unlocks everything. Holmes treats it exactly like a crossword. He starts looking at other words with these known letters. He finds a word that looks like L-E blank E-R. Well, that's probably letter. Right, letter. He finds A-M. He finds here. So let's look at the actual messages he decodes. Yeah. Because they tell a story all on their own. They aren't just random threats. They do. It's a clear narrative of escalation. The first message, the one found on the sundial, it decoded to aim here, Abe Slaney. Okay, so the villain just introduced himself. Abe Slaney. He's not hiding who he is at all. No, he wants her to know he's there. He's announcing his presence. The second message on the window read, at Elridge's. At Elridge's. Right, which sounded like a location, probably a local farm or an inn where he was staying nearby. And the third one? On the tool house door, he wrote, come Elsie. It's a command. It's so possessive. It is very possessive. But then we have a really fascinating piece of evidence. Elsie herself was seen scrawling a message back. She wrote back to him. Yes. Hilton saw her do it, but he couldn't read it, obviously. It was very short. But Holmes decodes it later as simply never. Never. Wow, that tells us so much about Elsie's mindset right there. She isn't conspiring with this guy. She isn't having some secret affair. She is absolutely terrified of him. She is resisting. Exactly. She's trying to protect her new life. She's drawing a line in the sand. But Abe Slaney is not the kind of man who accepts no for an answer. Clearly not. And speaking of Abe Slaney, Holmes does some background checking on this name. Because Abe Slaney doesn't exactly sound like a Norfolk farmer, does it? No, not at all. It sounds distinctly American. It sounds like someone straight out of a Western. Well, Holmes cables a contact of his Wilson Hargreave at the New York Police Bureau. He asks who Abe Slaney is. And what's the reply? The reply is chilling. It says Abe Slaney is the most dangerous crook in Chicago. Wow. So we have gone from a domestic dispute in the quiet English countryside to a full-blown international crime thriller. We have a top-tier Chicago mobster stalking a manor house. The stakes have skyrocketed completely. This isn't just a jealous ex-boyfriend anymore. This is a professional criminal, a man who is entirely accustomed to violence. And the violence is escalating, too. Hilton reports a terrifying encounter at night right around this time. The intruder scene, yes. This part felt like a horror movie in the text. Yeah, it really does. Hilton is fed up. He's a man of action, remember? He can't stand the waiting anymore. He sits up at night in the dark with his gun, just waiting for the person drawing these figures to show up. And around 2 a.m., he sees a dark figure creeping toward the window. Hilton is ready to jump out and confront him then. He is. He literally has his hand on the window latch. But Elsie interferes. Wait, she stops him? She physically restrains him. She wraps her arms around him, dragging him back into the room, begging him not to go out there. Why? Is she protecting the intruder? That is exactly the question Hilton must be asking himself in that moment. Is she saving the intruder, or is she saving Hilton? We know now, based on who Slaney is, she was likely saving Hilton, knowing Slaney would kill him instantly if he stepped outside. But that delay, her holding him back, allows the intruder to escape into the dark. And the next morning? The next morning, the intruder left a new message, right on that very windowsill where the confrontation almost just happened. So Hilton copies it down and sends it to Holmes. And this is the turning point of the entire case. Holmes gets this letter, he decodes it live in Baker Street, and the tone has completely changed. It is the worst possible news. The message reads, Elsie, prepare to meet thy God. That is bone-chilling. Prepare to meet thy God. It's a death warrant, plain and simple. The conversation has shifted completely. It's no longer come with me or let's talk. It is you are going to die. Slaney has decided that if he can't have her, no one can. And Holmes realizes the time for sitting around in Baker Street is over.
The armchair detective phase ends instantly. The text says Holmes becomes a different man entirely. He grabs Watson, he grabs a revolver, and they just race for the train to North Walsham. There's a real frantic energy here. Absolutely. They are in a physical race against time to stop a murder. I can just picture them on that train. You know those old steam trains rattling through the countryside? Holmes is probably just staring out the window, counting the minutes, knowing that he has solved the puzzle, but he might be too slow to actually save the pieces. It is the classic tragedy of the detective story. Sometimes the brilliant solution comes just a moment too late. And they are too late. They are. They arrive at the North Walsham station, and the station master gives them the crushing news immediately as they step off the train. What does he say? He tells them that at 3 a.m. that morning, while Holmes was probably back in London deciphering that very last note, gunshots were heard at Ridlingthorpe Manor. Hilton Cubitt is dead. Oh, man. He was shot right through the heart. At Elsie. She is barely alive. She was shot in the head. She's unconscious, hovering between life and death. The doctors are with her, but it looks completely hopeless. This is such a heavy blow. I mean, usually Holmes saves the day. That's the formula. Here, the client is dead before Holmes even steps foot on the property. It completely changes the nature of the story. It's no longer a rescue mission. It's a homicide investigation. So Holmes and Watson arrive at the manor, and the local police are already there. We meet Inspector Martin. Usually in these stories, the local police are sort of bumbling idiots who hate Holmes. Hey. But Inspector Martin is different. He is a refreshing change. Inspector Martin is a decent sort. He's overwhelmed, sure, but he respects Holmes's reputation. He is eager for the help. So he immediately shares his theory of the crime with Holmes. And his theory seems pretty solid at first glance, doesn't it? It fits the facts as they see them in the room. It really does. It's the classic murder-suicide theory. Martin lays it all out. He says Hilton's gun was found on the floor. There were 2 spent cartridges in the chamber, meaning 2 shots were fired. Right. Hilton was shot. Elsie was shot. That accounts perfectly for 2 bullets. And the room itself? Locked from the inside. The door was bolted. The window was shut and latched tight. So the police logic is the couple argued maybe about the drawings. Elsie shot Hilton with his own gun, then turned the gun on herself. Because if the room was sealed, no one else could have been in there. Exactly. Since the room was sealed, no one else could have done it. It's a classic locked room mystery. It makes sense. I mean, if you ignore the dancing men and if you ignore the Chicago connection, the physical evidence points exactly to a domestic tragedy. But Holmes, being Holmes, he sees things others don't. And he starts dismantling this theory piece by piece using science. He starts with his nose, actually. Literally, he asks about the smell in the room. The smell? Yeah, the servants reported that when they broke down the door, the room was full of gunpowder smoke. Thick, acrid smoke. Why does that matter, though? I mean, guns make smoke. Smoke is smoke. True, but Holmes points out a really specific detail of physics here. A small revolver creates smoke, yes. But in a large, drafty manor room with high ceilings, would it be thick enough to choke people when they entered? I guess maybe not. Holmes argues that the smoke was trapped. But more importantly, he argues about the draft. If the window was shut tight the whole time, the smoke would just hang still. But he suspects the window was open during the shooting, allowing a cross draft to swirl the smoke around, and then it was closed afterward. So he suspects the window was open during the actual chaos. Exactly. But the real smoking gun, pun, totally intended, is the 3rd bullet. This is where the math comes in. I love this part. It's so simple, but it's so damning for the police theory. It's just simple arithmetic. Hilton was shot, that's 1 bullet. Elsie was shot, that's 1 bullet, that's 2. Hilton's gun had 2 spent shells. So case closed, right? Right. Wrong. Holmes examines the window sash, the wooden frame of the window itself, and he finds a bullet hole drilled right into the wood. A 3rd bullet. A 3rd bullet, which means a 3rd shot would absolutely fired in that room, but Hilton's gun only fired twice. So there had to be another gun, and if there was another gun, there was another person. Precisely. This shatters the suicide theory instantly. It proves beyond a doubt there was a 3rd party. Holmes reconstructs the scene right there. He says there was a 3rd person standing outside the window in the garden. Hilton opened the window and fired at the intruder, but missed, and that is the bullet in the window frame. Okay. Then the intruder fired back, killing Hilton. And then what about Elsie? Then Elsie, in absolute despair, seeing her husband dead on the floor, closed the window to shut out the killer. She locked the latch. She then picked up her husband's gun and tried to take her own life. That accounts for the sealed room.
She locked it after the killer fled, but before she shot herself. It fits perfectly. It explains everything. But Holmes needs to prove this physically. He can't just theorize about a mystery gunman to the police. Yeah. He needs hard evidence. So he jumps out the window into the flower bed. And because he is Sherlock Holmes and because he knows exactly what he's looking for, he finds it. Footprints, right? Large footprints. And interestingly, the text notes, they are American-style shoes. Yeah, apparently there was a distinct difference in the toe shape or the sole pattern back in the Victorian era that Holmes could recognize. But the real clincher, the undeniable proof, is the shell casing. He finds a spent brass cartridge hidden in the flowers. Now, hold on a second. Yeah. Why is finding a shell casing a big deal? Guns shoot bullets. Bullets come from shells. That seems normal. This is where we have to talk about Victorian firearms for a second to understand his deduction. Hilton was using a standard service revolver. To reload that type of gun or to get the empty shells out, you have to manually open a gate and poke them out one by one with a little rod, or break the gun open and shake them out into your hand. Okay, so they don't just pop out. Right, they stay inside the gun cylinder until you decide to remove them. Got it. But the shell Holmes found in the flower bed, it came from an ejector model. This was much newer technology at the time. An ejector mechanism automatically spits the hot brass out of the side of the gun the exact moment you fire it. So if Hilton's gun holds onto its shells and there is a shell lying in the dirt outside... It couldn't possibly have come from Hilton's gun. It proves categorically that the killer was standing in the garden with a completely different weapon. Wow. So we have a killer on the loose. Abe Slaney. And Holmes knows who it is because of the code. He knows where he is, too, based on that at Elridge's message from earlier. He does. But he doesn't just storm the farm with Inspector Martin and the local police, does he? No, Holmes is far too cunning for that. He knows Slaney is incredibly dangerous. This is a man who just killed Hilton Cubitt without hesitation. If they just rush Elridge's farm, Slaney might see them coming. He might shoot it out. He might take hostages, or he might just slip away into the countryside and disappear. So Holmes wants to control the engagement. He wants to bring Slaney to him on his own terms. Exactly. He sets a trap. And he uses the killer's own weapon against him, which is the code. Holmes sits down at Hilton's desk and draws his own strip of dancing men. That is such a cool image to me. Sherlock Holmes, the ultimate master of pure logic, carefully drawing these little childish stick figures on a piece of paper. What does he write? He writes, "Come here at once." Simple. Urgent. Very. He gives this note to a stable boy and tells him to take it to Elridge's farm and give it directly to the Americans staying there. And he specifically tells the boy to say it's from Elsie. Now, we have to get into the psychology of this trap for a second. Because why does Holmes think this will actually work? Slaney just shot the husband. Why on earth would he come back to the scene of the crime? Because Holmes knows what Slaney doesn't know. Which is? Slaney fled immediately after shooting Hilton. He saw Hilton fall backwards, but he didn't see Elsie shoot herself. Because remember, the window was closed when that happened. Right. So as far as Slaney knows, Elsie is alive and well inside the house right now. And since he thinks only he and Elsie know how to read the code. Exactly. He assumes the note must be from her. He thinks she's finally calling him back. In his twisted, possessive mind, he probably thinks that now that the husband is out of the way, she's ready to run away with him. That is so messed up. Yeah. So the trap is set. Holmes, Watson, and Inspector Martin, they just wait in the study. The very room where Hilton died just hours ago. It's an incredibly tense scene. The room is darkened. They are waiting in the shadows. And then they hear footsteps crunching on the gravel outside. Abe Slaney just walks right in. He walks in completely confidently. He isn't sneaking around. He thinks he's coming to pick up his fiancée. He walks right into the study and finds himself staring straight down the barrel of Holmes's pistol. The king of Chicago crookdom, captured without a single shot fired. It is a masterclass in psychological warfare. Slaney is totally stunned. He looks around wildly. He sees no Elsie, just 3 lawmen waiting for him. And the conversation that follows, it's surprisingly emotional, I thought. You expect this guy to be just a cold monster, and, I mean, he's a murderer, but his reaction to the situation is really complex. It really is. Slaney is shocked, first of all, that his code was broken. He asks them, "How did you know?" And Holmes reveals that he wrote the note, not Elsie. But then Holmes delivers the truly devastating blow. He tells Slaney that Elsie isn't waiting for him. She isn't packing her bags. She is dying upstairs from a bullet wound she gave herself because she couldn't live with what just happened. And the tough guy just crumbles. He completely breaks down. The text describes him collapsing in grief right there. It's clear that in his own twisted, violent way, he really did love her.
He didn't come to England just to kill Hilton. He came to claim Elsie. He really thought he was the hero of this story, rescuing her. Wow. Slaney then gives his confession right, Hmm? which fills in all those backstory gaps we've been wondering about since the oath. Yes, we finally learn the true origin of the dancing men. Elsie's father was a man named Patrick, who was actually the boss of the Chicago gang, the Joint, as Slaney calls it. Okay. And Patrick invented the Dancing Men Code specifically for the gang to communicate secretly. It was their internal language. So Elsie grew up entirely in this. It was her childhood. She was the princess of the crime family, essentially. She learned the code sitting on her father's knee. And Slaney, he was the heir apparent, the rising star of the gang. They were engaged to be married. It was basically a dynastic match for the mob. But Elsie wanted out. She hated the life. She hated the violence. She hated the vile money, as she called it. So she ran. She fled all the way to London, met Hilton, and tried to bury that life forever. That explains why she demanded the oath. Exactly. She knew if Hilton knew who she really was, the daughter of a mob boss, the runaway fiancé of a hitman, he might not want her. Or worse, his honor would compel him to try to fight them, and she knew he would get hurt. Which is exactly what ended up happening anyway. She tried to save him by keeping him ignorant, but the ignorance just left him completely defenseless. It is absolute tragic irony. She was trying to protect him from her world. Slaney tracked her down because he viewed her as his property, his destiny. He claims he only shot Hilton in self-defense. And technically, based on that bullet in the window frame, Hilton did fire first. Yes, Holmes confirms that. Hilton fired and missed. Slaney fired and didn't miss. It wasn't a premeditated assassination of the husband. It was a shootout that happened in the moment. Slaney also mentioned something really tragic about the never messages Elsie left him. He completely misunderstood them. This is the tragedy of miscommunication right here. When Elsie wrote never in the code, she meant, I will never come with you, leave me alone. But Slaney, his ego was so big, he just couldn't process that. He thought she meant not yet, or I can't do it right now while he's watching. He honestly thought she was just testing him. he didn't understand that she had truly moved on. Not at all. He couldn't conceive that she would prefer a quiet, boring life in Norfolk to being the literal queen of the Chicago underworld with him. So what happens to them after all this? The dust settles, Hilton is dead, Slaney is in cuffs. What is the final verdict? Well, Abe Slaney is sentenced to death initially. But because Holmes proved that Hilton fired the first shot, there was an element of provocation in the eyes of the law. It wasn't cold-blooded murder, it was a duel of sorts. So his sentence is commuted to penal servitude. He goes to prison for a very long time. And what about Elsie? Does she survive? It's described as a miracle, but yes, she survives the head wound. Wow. She recovers physically, but she is a completely changed woman. She lives out her days as a widow at Reglingthorpe Manor, and she devotes the rest of her life to helping the poor and managing the estate. Almost like she's atoning for the darkness she brought to the manor. In a way, yes. She spends the rest of her life trying to do good with the money and position she has, perhaps really feeling the heavy weight of Hilton's death on her conscience. She basically becomes a somber local saint in the area. It's such a somber ending. You know, usually Holmes stories end with a bit of a cheer. The villain is caught, the client is saved. Holmes makes some witty remark to Watson, and they go to dinner. Right. But here, the client is dead. The wife is broken. It's really heavy. It is definitely one of the darker tales in the canon, and the symbolism really hits home at the very end. You have Holmes standing by the fireplace in the manor, tossing those little slips of paper into the fire. Dancing men? The dancing men, just burning up. Those innocuous, childish figures that concealed such a violent, dark reality. It's a really powerful image to end on. It really makes you think about the central theme here, which is the past. Yes, the futility of running away from it. Elsie crossed an entire ocean. She changed her name. She married a man from a completely different world. She made him swear an oath of silence. She built this massive fortress of denial around herself. But the past still came knocking on the window. It did. And I think there's a profound lesson there about secrets. Hilton died because of his promise. Yeah. If he had known the truth, if Elsie had trusted him with the truth from the start, they might have gone to the police immediately. They might have hired protection. But the silence, the oath, it left him completely defenseless. He was basically fighting a shadow he couldn't even see. That's the tragedy of the gentlemanly code, isn't it? His honor, his willingness to keep his promise no matter what, it ultimately got him killed. It's a clash of codes, really. The dancing men code of the Chicago gangsters versus the code of honor of the English gentleman.
And in this case, the sheer violence of the gangsters completely overwhelmed the honor of the gentleman. Well, it is just a masterpiece of storytelling. The way it blends the intellectual puzzle of cryptography with this deep human tragedy is just, it's why we still read Holmes over 100 years later. Absolutely. It shows that the most dangerous messages sometimes look exactly like child's play, and that pure logic, while it can brilliantly solve a murder, cannot always prevent one. And that brings us to the end of this deep dive into the adventure of the Dancing Men. We've unpacked the code, we've solved the murder, and we've explored the tragic downfall of the Cubitt family. It's been a really fascinating journey going through these sources. Before we go, here is a thought to leave you with. We live in an age of encryption, right? Every message you send, every text, every email, it's all coded in some way. But back then, a simple stick figure drawn in chalk could hide a literal death threat. It makes you wonder, what innocent symbols do you see every day that might be hiding a deeper, darker meaning? Maybe that random graffiti on the wall you walk past isn't just street art. Maybe it's a message waiting for a Holmes to decode it. A very chilling thought to end on. Thanks for listening to this deep dive. We'll see Welcome you to next The time. Critique. Today we are reviewing a 6-part narrative audio adaptation of the Sherlock Holmes mystery, The Adventure of the Dancing Men, analyzing the script from the initial client meeting all the way to the final confession. Let's get right into the feedback. The heavy reliance on retrospective dialogue in Part 1 significantly stalls the visual momentum established in the opening scene. Yeah, I'm glad we're starting here because the script actually kicks off really well. It does. We get those bizarre drawings of the dancing men right away, which is a fantastic hook. It immediately grabs the listener with something strange and threatening. But then we just sit down. Right, we settle into Baker Street for scenes 2, 3, and 4. And Hilton Cubitt essentially just delivers a massive monologue. He recounts his entire history, the marriage oath, the letter from America, the appearance of the drawings. It's a lot. It's a textbook talking head issue. I mean, we have this vivid visual setup with the drawings, but then we ask the audience to sit completely still while Hilton narrates his biography and the inciting incidents. Which, to be fair, is necessary information. Oh, absolutely. The information about the fatal letter from America and his wife's oath is crucial for the plot to function. But the weakness here is presenting it as a purely retrospective account. It drastically reduces the dramatic tension. We are forcing the audience to listen to the story of what happened yesterday rather than allowing them to experience the events as they unfold today. And in an audio drama, that is just, it's lethal. It is. The medium relies entirely on active sound to create engagement. If the only sound is just one guy's voice recounting past events for 10 minutes, the listener stops visualizing the scene. They start processing it like a lecture. I can definitely see what the writer was going for. They want to stay faithful to Arthur Conan Doyle's original text, where Cubitt visits Holmes and just lays it all out. But in audio, this static delivery kills the energy. You feel like you're waiting for the actual story to begin. Exactly. So the suggestion here is to restructure Part 1 to convert Hilton's monologue into active scenes or dynamic interactions. We need to get out of the living room. Okay, let's talk concrete examples. How do we do that without losing the backstory? Well, instead of Hilton describing the moment the letter arrived in Scene 3, telling Holmes a letter came from America and Elsie burned it, we could utilize a cold open flashback. Ooh, I like that angle. So imagine opening the entire series, not with Holmes in London, but with Elsie Patrick at the manor in Norfolk. Yes. We hear the postman arrive, the distinct sound of the mail slot, the rustle of the envelope. Maybe we hear her breath catch when she sees the American stamp. The striking of a match? Yeah, the striking of a match, the sound of the thick paper burning in the grate. That establishes the stakes immediately. We feel the fear of the past before Hilton even steps foot in Baker Street. It transforms a dry piece of exposition into a dramatic sensory event. And it creates dramatic irony. When Hilton finally arrives at 221B, the audience already knows there's a dark secret. We aren't just listening to him explain it to Holmes. We're waiting to see if Holmes can figure out what we already suspect. It's much more engaging, and we can apply this active principle to Scene 4 as well. Currently, Hilton describes the chalk drawings while Holmes just listens. It's very passive.
So how do we fix that? Break up the monologue by having Holmes actively analyzing the paper scraps while Hilton talks, rather than waiting until the end of the story to engage with the evidence. Let Holmes interrupt him. Exactly. Let Holmes interrupt. He could be measuring the angle of the chalk marks or commenting on the texture of the paper right in the middle of Hilton's story. We could hear him hold the paper up to the light or hear the scratch of his pen as he furiously copies a figure. Right. It keeps the scene present. It changes the dynamic from a passive lecture to an active, real-time investigation. The listener needs to feel like the detective is working right now, not just taking notes to solve it later. Placing the detailed explanation of the cipher decoding in Part 3 creates a lull in urgency right when the stakes should be highest. This is such a tricky balance to strike when adapting Holmes. It really is. Part 3, Deciphering the Deadly Code, is intellectually fascinating. The writer does a great job explaining frequency analysis, counting the E's, identifying the flags as word breaks. But the weakness is where this classroom scene is placed. It occurs immediately before the frantic race to Norfolk. Right. We have built up this massive sense of dread. We know the threat at Ridlingthorpe Manor is escalating. We know Elsie is in mortal danger. And then we stop everything to do math. We hit a massive speed bump. While it proves Holmes is a genius, narratively, it cools the temperature right before the climax. The subsequent race against time sequence feels like we have to restart the tension from zero, rather than continuing the momentum we already built. It separates the intellectual triumph from the physical stakes. So the suggestion is to interweave the decoding process with the rising action or the travel sequence to maintain a singular, escalating line of tension. We need to preserve that momentum. Let's look at a concrete way to do this. What if we move the explanation of the E frequency and the LC pattern to the train ride itself? Oh, that's a brilliant soundscape opportunity. The roar of the steam engine, the clattering of the wheels on the tracks. The whistle blowing in the night. Yeah, Holmes isn't sitting in a quiet, cozy room sipping tea. He is shouting over the noise of the train to explain the code to Watson. It adds this incredible kinetic energy to the intellectual deduction. The physical urgency of the train moving mirrors the psychological urgency of him breaking the code. It implies that he is solving it quickly because they are running out of time, not because he just feels like giving a lecture. It creates a multi-layered scene where the audio design is actually reinforcing the plot. And what about the big reveal? Currently, the script methodically builds up to translating the final message, letter by letter, until we get prepared to meet thy God. Right. And the weakness there is that focusing solely on the method dulls the impact of the threat. I suggest revealing the terrifying message first. Shock the audience with it. Hang in the air. And then have him hurriedly explain how he knows it as they are literally rushing out the door to hail a cab. It prioritizes the emotional impact over the technical explanation. The listener gets that adrenaline spike, and the explanation becomes part of the panic. It makes the race against time feel like a desperate scramble, rather than a calculated, planned commute. The audience needs to feel the exact same dread that Holmes is feeling in that moment. Which aligns the pacing with the emotional reality of the characters. Holmes shouldn't be calm here. If he takes 10 minutes to calmly explain a cipher, it subconsciously tells the audience that the threat isn't immediate. By rushing the explanation, we validate the danger. Abe Slaney's transition from an arrogant gangster to a broken, weeping lover in Part 6 lacks the necessary emotional scaffolding to feel earned. This was a character consistency issue that really jumped out at me during the climax. Yeah, let's talk about scenes 1 and 2 of Part 6. Slaney enters the manor, and the script describes his voice with arrogance, confidence, and a sneer. He's the most dangerous crook in Chicago. He swaggers in wearing his Panama hat to claim Elsie. He feels genuinely threatening in those early moments. But the weakness is what happens in scene 4. Immediately after Holmes tells him Elsie is dying, Slaney just collapses. He sobs. He gives a full, unprompted confession without putting up any resistance. It happens instantaneously. It's like a light switch flipping. And the listener really struggles to reconcile the hard-boiled gangster who just murdered a man in cold blood with this person who surrenders everything in 10 seconds. It makes the resolution feel too convenient. Exactly. It feels like a way to quickly wrap up the plot for the allotted runtime, rather than a genuine, character-driven moment. The emotional collapse needs to be earned. If your big, scary villain folds the exact second he is challenged,
He wasn't much of a villain to begin with. I entirely see what the writer is aiming for, though. They want to show that Slaney's love for Elsie is his one redeeming, albeit very twisted, quality. It's a classic Beauty and the Beast dynamic. Sure, but we need to see the cracks in his armor a lot sooner for that to land. The suggestion here is to nuance Slaney's entrance or significantly prolong his resistance to make the emotional collapse believable. So how do we adjust his entrance? Well, let's look at it from the perspective of desperation. When Slaney enters the manor, don't play him as cool and arrogant. Describe his voice as exhausted, frantic, maybe even slightly unhinged. Show that the chase and the total silence from Elsie have already started to break him down. Right. He's not swaggering. He's cornered. So his arrogance is just a really thin veneer over absolute panic. The actor could put a tremor in his voice, or we could hear that he's out of breath. That makes a lot of sense. And what about the confession itself? How do we prolong that? He shouldn't fold just because Holmes tells him Elsie is dying. He's a professional, hardened criminal. He would instantly suspect a trick. It's way too easy for him to just take the detective at his word. So have Slaney initially try to bribe Holmes, or threaten his way out of the room even after hearing the news. Let him deny it. Let him fight the truth. He shouldn't want to believe it. And then we need a trigger for the breakdown, something visceral. A physical token, yes. Make the breakdown triggered by a visual reality, rather than just Holmes talking at him. The source material mentions the blood stain at the window. That's perfect. Or maybe a piece of her clothing left at the scene. If he sees the blood, Elsie's actual blood on the floor, that's the moment the tough gangster dies and the broken lover emerges. It prolongs the conflict of the scene, and it makes the eventual surrender feel like a true defeat. It validates his love for her because it shows it's the only thing in the world that could break a man that hard. It elevates him from a cardboard cutout of a mobster into a genuinely tragic figure. The revelation of the third bullet in Part 5 relies too heavily on Holmes lecturing Inspector Martin rather than allowing the audience to discover the evidence alongside the detective. This connects right back to our first point about showing versus telling, but here it specifically applies to the mechanics of investigating a crime scene. Right. In Part 5, Scene 1, Holmes explains his theory of the open window and the smoke before fully demonstrating the proof. The weakness is that he basically tells Inspector Martin the bullet is in the window sash, and then he walks over and points at it. It's a lecture first, proof second approach. And it completely distances the audience from the thrill of the investigation. We are just being handed the answer key. We lose that great aha moment because Holmes has already spoiled the ending of the scene before he even starts looking for the clue. So the suggestion is to invert the scene structure. Focus on the sensory discovery of the evidence first, which then leads to the conclusion. The audience should always be asking, what is he doing, before they know why he is doing it. Let's give some concrete examples of how to achieve this in audio. Because audio is a medium of sound, instead of Holmes talking, we should actually hear the investigation. The absence of dialogue can be incredibly powerful. Describe Holmes crawling on the floor. We should hear his breathing. The creak of the floorboards beneath his knees. The scratch of the magnifying glass sliding against the wood. Yes, let the listener get down there on the floor with him. Build the anticipation. Make the audience wonder, why is the great detective crawling around on the rug in silence? And then, the discovery itself. Let a moment of silence hang. Holmes finds the hole in the lower sash. We could hear a sharp intake of breath, or a quiet little, huh, of satisfaction. Let that silence hang in the air before he explains what it means. The listener is asking, what did he just find? That gap between the sound of discovery and the explanation creates deep engagement. It forces the listener to lean in. If you tell them the answer first, they just lean back and wait for the next scene. Exactly. And the same principle applies to the smell of gunpowder point in that scene. The script currently has Holmes just ask the inspector if the room smelled of smoke when he arrived. It's just two men standing perfectly still in a room talking about a smell that isn't even there anymore. The weakness there is overlooking the physical reality of the space. Holmes shouldn't just ask about it, he should physically recreate the draft to prove his point. Have him aggressively throw open the window and the door. Describe the sudden rush of air. We should hear the wind howling through the room. Show, don't just discuss, the physics of the crime scene.
Prove that the smoke must have blown into the room rather than just stating it as a dry fact. It makes the logic undeniable because the audience can literally hear the wind. It turns a theoretical hypothesis into a physical, undeniable fact. It really comes down to trusting your medium. The source material is fantastic. You have codes, you have gangsters, tragic romance, complex ballistics, but an audio drama has to be kinetic. It can't just be people standing in rooms talking about what happened yesterday or what they just figured out in their head. It needs to be happening right now in front of the listener's ears. Let's recap the 4 key areas for improvement. First, break up the retrospective monologue in part 1 by using flashbacks or active evidence analysis to keep the visual momentum alive. Second, integrate the frequency analysis decoding into the train travel sequence to preserve the pacing of the climax. Third, add depth to Abe Slaney's emotional pivot by showing his desperation earlier and delaying his confession until he is visually confronted with physical proof. And finally, shift the ballistics investigation in part 5 from a lecture to a sensory discovery process, letting the sound design lead the deduction. We invite you to revise the script with these specific lenses. Take the audience on the journey with you. Don't just report the results to them. Submit the draft again for a final polish once you've made these adjustments. Thanks for tuning into The Critique.